Ko au Palōfesa Nava, ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e uike. Pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ko ia ke fua ʻoku tau angamaheni ki ai. Pea faingamālie ke mou meʻa mai ki heʻetau polokalama he efiafi ni, pea te mou toki vakai ki ai homou ngaahi taimi ʻataʻatā. Kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, ko e ʻuhinga ko e kiʻi meʻa te tau lavelave ki ai he efiafi ni, fekauʻaki mo e laukonga ʻo e uike ni, tautautefito foki ki he teuteu ko ia ke fakahoko ai e houalotu faka-Sāpate ʻi he Sāpate ko eni ka hoko mai. ʻE lava ke tokoniʻi au pea mo koe pea mo kitautolu fakalūkufua fakafoʻituitui ʻi heʻetau ako ko ia ʻi he uike ni. ʻA ia ʻoku fakaʻānaua ki ai e siasi ke ʻoua naʻa ngata pē he ngaahi uike lotu faka-Sāpate, kae hokohoko atu ʻetau laukonga koeʻuhi ke ʻoua naʻa motuku ʻetau ʻilo mo e hokohoko ko ia e ngaahi talanoa fiemaʻu ke tau hanga ʻo muimuiʻi ʻi he taʻu ni ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea hangē ko ʻeku mou meaʻi foki, ko e Fuakava Motuʻa foki ia, ko e talanoa ia ʻo e fāmili. Talanoa ki he fāmili ʻo ʻĀtama mo ʻIvi. Pea lele mai ai ʻa e toʻu tangata ʻo aʻu mai ki heʻetau laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ko e ngaahi fāmili ko eni, ʻikai ke toe fuʻu vā mamaʻo ia. Pe toe ʻi ai ha fuʻu faikehekehe fēfē ia mei he meʻa ko ē naʻe hoko ki he ngaahi fāmili ko eni, ko e ngaahi faingataʻaʻia naʻa nau fepaki mo ia, ko e ngaahi palopalema fakafāmili naʻa nau fepaki mo ia, ko e ngaahi mamahiʻia naʻa nau fetaulaki pea mo ia, koeʻuhi ko e moʻui fakamatelie ko eni, pe ko e ngaahi mamahi fakaeloto naʻa nau fetaulaki mo ia, koeʻuhi ko e talangataʻa ʻa e fānau. Ko e ngaahi meʻa kātoa ia ko eni, ʻikai ke toe fuʻu vā mamaʻo ia mei he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ta fepaki ʻa koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻene pehē leva, ʻoku totonu ke mahuʻinga mālie ʻetau ako ko ia e Fuakava Motuʻa, ʻaki ʻetau sio ʻi he foʻi matasioʻata ko ia, ʻi he taimi te tau lau ai e ngaahi talanoa ko eni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e laukonga ko ia ki he efiafi ni, ko Sēnesi vahe 5, mo e Mōsese vahe 6. Pea ʻi hoʻo lau ko ia Sēnesi vahe 5 ia, ko e ngaahi tohi hohoko ia naʻe fekauʻi kia ʻĀtama ke ne kamata. Pea tukuʻau mai ʻi hono hako, ha hiki ʻo e ngaahi tohi hohoko ko eni, mo ha ngaahi tohi manatu fakafāmili, ʻo hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Ke akoʻi pē kia tautolu mo ʻĀtama mo ʻIvi, ko e fāmili, ko e ʻiuniti mahuʻinga taha ia ʻo e moʻui ko eni. Ko e ʻiuniti ko ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻu ia mei he kamataʻanga. Pea ʻikai ke lava ʻe ha tangata ke ne hanga ʻo veteki ʻa e ʻiuniti ko ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatahaʻi ʻa e tangata mo e fefine, ko e husepāniti mo e uaifi, ko e tamai pea mo e faʻē. Pea ʻoange fatongia fakapēteliake ki he tamai, ʻo hangē ko ia te tau ako ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku hanga leva he Sēnesi vahe 5 ia ʻo ʻomai e hingoa ko ia ʻo e ngaahi toʻu tangata meia ʻĀtama ʻo aʻu mai ki he tokotaha ko ē te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko ʻĪnoke. Meia ʻĀtama ko ia kia ʻĪnoke, ko e toʻu tangata ia ʻe fitu. Talu meia ʻĀtama kia ʻĪnoke. Heʻikai ke u toe lave au ki he hokohoko ko ē toʻu tangata meia ʻĀtama kia ʻĪnoke. ʻOku ke meaʻi pē ʻa koe pea faingofua pē ke ke hanga koe ʻo kumi ʻo ʻiloʻi pe ko e hā e toʻu hingoa e ngaahi toʻu tangata. ʻAsi ai ʻi hoʻo laukonga ko ē Sēnesi vahe 5 mo e konga ʻo e Mōsese vahe 6. Ka he Sēnesi vahe 5, ʻoku ʻasi ha kiʻi fakamatala siʻi ʻo fekauʻaki mo e tangata ko eni ko ʻĪnoke. Pea te u sio pe te u lava ke u lau atu ʻa e kiʻi konga ko ia mei Sēnesi vahe 5, ʻoku hangē foki ʻoku lele fakamoa pē hono tala mai e toʻu tangata. Hangē ʻoku fakavaveʻi pē ʻe he kau tangata hiki tohi ko ia e tohi Sēnesi hono ʻomai e kau toʻu tangata. Ko e taimi ko ē naʻe aʻu mai ko ē ki he tangata ni ko ʻĪnoke, ʻoku ʻi ai e kiʻi fakamatala ʻi he Sēnesi, ʻoku ou loto pē ke tau sio ki ai, pea ʻosi ko ia, pea tau toki ʻalu leva ki Mōsese vahe 6, ʻa ia te tau nofo ai ʻi he ʻetau fetalanoa ko ia ʻi he efiafi ni. Pehē ai, veesi 23. Pea mahalo ʻoku sai pē ke u ʻai atu pē heʻeku telefoni, ko hono ʻuhinga ke ke meʻa mai pē ki ai. Veesi 23 pehē ai: Pea ko e ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻĪnoke, ko e taʻu ʻe 365. ʻA ia ko e moʻui ʻa e tama ko eni, naʻe feʻunga mo e taʻu ʻe 365. Pea ʻosi e talanoa ia ko ē kia ʻĪnoke. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e vahe veesi 24 pehē ai: Pea naʻe ʻaʻeva ʻa ʻĪnoke mo e ʻOtua, pea naʻe ʻikai ia, he naʻe ʻave ia ʻe he ʻOtua. Hanga ʻe he tohi Sēnesi vahe 5 ʻo fakaʻila mai pe kiʻi fakalika mai kiate koe pea mo au ʻa e faʻahinga natula mo e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui mo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e moʻui ʻa e fakalaumālie ʻa e tangata ko eni. Naʻe ʻaʻeva mo e ʻOtua. Pea pehē leva ʻi he konga fakaʻosi ʻo e veesi ko ē hono 24: Pea naʻe ʻave ia ʻe he ʻOtua. ʻOsi pē ko e veesi, ko e foʻi veesi pē ʻoku lau ko ē kia ʻĪnoke, 23 pē mo e 24. Pea hoko atu e tohi hohoko ia kia Metuisela. Kae mālie ʻi he ʻaho ni, hanga he tohi Mōsese vahe 6 ia ʻo toe ʻomai ha ngaahi fakamatala lahi ange ke ne hanga ʻo tānaki pe fakamaʻalaʻalaʻi pe huluhulu pe fakalahi ʻa e foʻi veesi 23 mo e 24 ko ia ʻo e tohi ʻa Sēnesi. Ko hono ʻuhinga ia te tau nofo ai pē ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he efiafi ni ʻi he tohi Mōsese vahe 6. Pea ʻosi hanga foki he kau tangata ia ʻoku ʻikai ke nau mēmipa nautolu he siasi ko eni, nau hanga nautolu ʻo fakatotoloʻi pea nau lau ʻa e tohi Mōsese vahe 6 mo e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku ʻi ai. Pea ʻoku pehē he kau tangata sikola ko eni mei he ngaahi siasi kehe, nau fakamoʻoniʻi ko e lēkooti ko ē he tohi ʻa Mōsese ʻoku moʻoni ia ʻo fakatatau ki he hisitōlia mo e nofo fakafonua mo e siokālafi mo e ʻulungaanga ko ia ʻo e kakai ʻo e taimi ko eni. ʻA ia ko e taimi leva te tau lave leva ki he tohi ko ia ʻa Mōsese. Pea te u ʻoatu leva ʻa e talateu ke tau sio ki ai, pea tau toki lau leva ha ngaahi veesi, ʻa ia ʻe lava ke tau lau ʻi he pō ni. Talateu pehē ai, ʻa ia ko e tefito fakaʻauniu ia ʻetau lēsoni ki he efiafi ni: Akoʻi tauʻatāina ʻa e ngaahi meʻa ni ki homo fānau. Taimi ko ē naʻe kapusi ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ki he ngoue, naʻe sīlongo ʻa e ngaahi langi. Naʻe ʻikai ke toe fanongo ʻa ʻĀtama ia ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Hangē naʻe ʻi ai tokua ha palasa naʻa ne silaʻi e langi mei he ʻuluaki ongo mātuʻa. Pea fakaʻohovale ʻa e fanongo ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ʻi ha ʻaho ʻe taha ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻoku lea mai mei he feituʻu ko ia naʻe tuʻu ai e ngoue ko ʻĪteni. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekauʻi kinaua ke na fai ʻa e feilaulau. Ko e feilaulau tutu naʻe fekauʻi ko ē kia naua ke na fakahoko. Naʻe ʻikai ke mahino lelei kia ʻĀtama mo ʻIvi ʻa e foʻi fekau ko eni. Ka koeʻuhi ko ʻena tui mo ʻena fiefia he toe ongo mai e leʻo ʻo e ʻEiki kiate kinaua, mo ʻena falala ko ē heʻena ʻiloʻi ʻa e natula ʻo e ʻOtua, naʻa na talangofua kakato pē naua ki ai. Pea pehē leva tokua e fakamatala ko ē ʻa e tohi, hili ha ngaahi ʻaho siʻi. Pehē leva he kau tangata sikola ia, ʻikai ke ʻuhinga eni ki he lau ʻaho ʻoku tau angamaheni ki ai. Ka ʻaho Mōnite kapau naʻe hoko ai e fetalanoa ko eni, hili e ngaahi ʻaho siʻi tau pehē ko e Falaite naʻe hoko ai e meʻa ko ē te u ʻamanaki ʻe lave ki ai. ʻIkai ke ʻuhinga pē. ʻUhinga ia pehē ko ha foʻi vahaʻa taimi, pe ko e ʻaho, pe ko e uike, pe ko e māhina. Naʻe fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi pea vakaiʻi ʻa e tui ko ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Te na kei talangofua ai pē, neongo ʻoku ʻikai ke mahino kiate kinaua ʻa e ʻuhinga ʻo e fekau. Hili e ʻaho siʻi pea hā mai e ʻāngelo. Talanoa ni ʻoku ke ʻosi mahino koe mo ia. ʻEke ange he ʻāngelo ʻa e fepōtalanoaʻaki naʻe fai mei hoʻo mātuʻa. Ko e hā koā hoʻomo meʻa ʻoku fai? Talaange ʻe ʻĀtama ia, ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi naʻe fekauʻi au ke u fakahoko ʻa e ouau ko eni, pea u talangofua ki ai. Pea fai leva, kamata leva he ʻāngelo e fakahinohino. Pea toe ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua ki he ʻuluaki ongo mātuʻa. Pea akoʻi leva he ʻOtua kiate kinaua ʻa e palani ko ia ʻo e fakamoʻui. ʻA e ʻuhinga naʻa na ʻi he ngoue ko ʻĪteni ai. ʻA e ʻuhinga naʻe loto toʻa ai ʻa ʻIvi ke ne talangataʻa ki he fekau mo e lao. Fakakaukau ki he faʻē ko eni ko e taʻu lahi ē. Fakamatala e tohi Sēnesi taimi naʻe kapusi ai kinaua. Naʻa na fānau. Pea nau femaliʻaki pea nau kamata ke nau hiki ʻo nofo ʻi he ʻātakai ko ia ʻo ʻĀtama ʻo ne tai ʻĀmani, ʻa e kolo ko ē naʻe nofo ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Fakakaukau pea ʻosi ko ia, pea toki fakalele leva ʻa ʻĒpeli mo Keina, tau lava ki he ʻosi. Ki he loto moʻua, mo e ongoʻi tautea e loto e faʻē ko eni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke mahino lelei ki ai pe naʻe tonu pē ʻa e fili naʻa ne fai. He taimi naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahinohinoʻi naua ki he palani fakamoʻui. ʻA ia ko e tui, fakatomala, papitaiso, pea mo e pikitai ke tauhi e ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua. Tā neʻineʻi lea kalanga ʻIvi ʻo pehē, ʻi heʻene ʻiloʻi ko e ʻuhinga ʻo e mahuʻinga ko ia ʻene kai ko e fua e ʻakau. Ka ne ʻikai ke na kai he ʻakau ko eni, heʻikai ke ʻi ai hano hako, heʻikai ke ʻi ai hako pea mo au. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama mo ʻIvi, ke na ʻalu ko ia ʻo akoʻi. ʻA eni ʻoku lau ko ē ki ai, akoʻi tauʻatāina ʻa e ngaahi meʻa ni ki hoʻomo fānau. Ke ʻoua naʻa toe fufuuʻi, pea ʻoua ai ke taʻemahino. ʻOua ai ke toe ʻuliʻulilātai, ʻoua te ʻi ai ha konga ʻao ke ne hanga ʻo fakakui he mata ʻena fānau. Kae akoʻi kiate kinautolu, malangaʻi kiate kinautolu ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. He talanoa ko ē ʻi he tau tā situʻa mei he ʻaho konga kimuʻa, naʻe fai angahala foki e ʻuluaki fānau ʻa ʻĀtama ia mo ʻIvi. Pea toki fāʻeleʻi mai leva, tapu mo e tau talanoa ki, ʻa Keini pea mo ʻĒpeli. Pea hoko foki hono tāmateʻi ko ia ʻo ʻĒpeli. Naʻe toe tangi e ongo mātuʻa ko eni ki he ʻEiki. Meʻa ni heʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi homa hako ke fakatolonga mai ai e mafai fakaʻotua e Pule Tapu. Pea lava ke fakaili mai ai ʻa e hako ko ia ʻo ʻĀtama mo ʻIvi. Pea fāʻeleʻi mai e tangata ko ia ko Seti. Pea haʻu ai e toʻu tangata, ʻo haʻu mai ko eni kia ʻĪnoke. Pehē leva he lau ko ia ʻa e talateu. Ko e konga lahi ʻo e Sēnesi vahe 5, ko ha hohoko ʻo e ngaahi toʻu tangata, ʻi he vahaʻa ʻo ʻĀtama mo ʻIvi kia Noa. ʻOku tau lave ki ha ngaahi hingoa lahi, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi fakamatala fekauʻaki mo kinautolu. Kapau te ke ʻalu ki hoʻo Sēnesi vahe 5, mo e konga kimuʻa ʻa e Mōsese vahe 6. ʻAsi ai e ngaahi hingoa kehekehe. ʻAsi pē foʻi hingoa. Ka ʻikai ke toe ʻi ai ha fakamatala makehe ia. Pe ko ha kiʻi fakalahi, pe ko ha puipuituʻa, pe ko ha kiʻi fakamatala fakahisitōlia, pe fakafāmili, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi hingoa ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Pea ʻoku tau lau leva ʻa e fakamatala fakaofo mo taʻeʻamanekina ko eni. Pea naʻe ʻaʻeva ʻa ʻĪnoke mo e ʻOtua, pea naʻe ʻikai ia, he naʻe ʻave ia ʻe he ʻOtua. ʻA e kiʻi foʻi veesi ko ē naʻa ku lau atu, Sēnesi vahe 5, veesi hono 24. Ko e kiʻi fakamatala ko ē ʻoku fakaofo ki heʻetau fanongo. Ko e fakamatala ko ē ki he kau tama ko ē, naʻa nau mate nautolu, naʻe taʻu ia naʻa nau aʻu nautolu ki ai, pea nau mate mei he moʻui ko eni. Pehē he foʻi talanoa ko ē ki he veesi 23 mo e 24, tā ko ē ko e tama ko eni naʻe ʻikai ke mate ia, naʻe ʻave ia ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai te u ʻilo au ia, pe ʻoku fakamatalaʻi fēfē ʻe he ngaahi tui fakalotu kehe ʻa e ʻuhinga ki he foʻi sētesi ko eni, mo e kiʻi foʻi konga veesi ko eni. Ka te tau lave tautolu ki ai, ʻi he ʻaho te tau tali ʻa e fehuʻi ko ia. ʻIkai ko e ʻaho ni, ka ko ʻetau lēsoni hoko mai. Pehē ai e lau ʻa e talateu pehē. Ko hono moʻoni, ʻoku ʻi ai ha foʻi talanoa ia ʻi he tuʻa veesi ko eni. Ka neongo ia, ʻoku hoko atu pē ʻa e hohoko ia ʻo e ngaahi toʻu tangata, ʻo ʻikai ha toe fakamatala pe ko ha toe lau ia ki he tama ko eni ko ʻĪnoke. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka ʻoku tau fakamālō ʻoku hanga ʻe he Fakahā ʻi he Mōsese vahe 6 ʻo fakaikiiki ʻa e talanoa kia ʻĪnoke. Pea ko ha talanoa mālie moʻoni ia. ʻE te tau ʻuli foki tautolu hono mālie, kapau te tau ʻikai ke tau lau pē, ka tau lau, tau toe kiʻi fakasiosio, sio ki he footnote, tau toe kiʻi fakasiosio ki ha ngaahi tohi kehe, tau toe kiʻi tāpuniʻi, kiʻi fakalaulauloto ki ai, kiʻi ponder ki ai, kiʻi fakakaukau ki he meʻa naʻa te ako, te fai ha kiʻi lotu ki ai, toe foki mai, te fai ha kiʻi fakasiosio, mo hano toe lau, mo hano ako. Pea fiemaʻu ke toe tātuʻua pe lahi ange, ko ʻene lelei ange ia. Ko e taimi te tau fai ai e ngaahi founga ko ia, te tau toki aʻusia leva e momona, mo e uho, mo e ʻelito, mo e mālie ko ia ʻo e talanoa ki he palōfita ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku tau ako ki he loto fakatōkilalo ʻa ʻĪnoke. Ngaahi meʻa eni te tau ako ʻi he Mōsese vahe 6, ki he talanoa ki he tangata ko eni, mo ʻetau lēsoni ko e uike kahaʻu. Ko e tangata ʻa ʻĪnoke naʻe anga fakatōkilalo. Tangata naʻe loto māʻulalo. Naʻe anga vaivai. Naʻe ofeʻingofua ʻa hono loto. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko e ngaahi meʻa naʻa ne veiveiua ai. ʻI ai e ngaahi fehuʻi naʻe he ʻatamai ʻo ʻĪnoke. ʻI ai hono ngaahi vaivai ʻo ʻĪnoke. Ngaahi meʻa naʻe ʻikai te ne aʻusia. Ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke taukei ia ai. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke poto ia ai. ʻI heʻene fakakaukau ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke hoko ko e palōfita ʻa e ʻOtua, ke ne fakahoko e fekau mo e tuʻutuʻuni, mo e misiona ko ia naʻe fakaʻamu e ʻOtua ke ne fakahoko ki he fāmili ko ia ʻoʻona, ki he fānau ko ia ʻa ʻĀtama ko ē kuo nau fai angahala. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Ko e tuʻunga ngāue te ne malava ʻa ia ne ʻafio ʻe he ʻOtua ʻiate ia. Neongo ʻene ongoʻi ko ʻene taʻefeʻunga ki he fatongia, ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻafioʻi ʻa ʻĪnoke. He tau talanoa e tohi ʻEpalahame vahe 3, naʻa tau ako ʻo ʻiloʻi e anga ko ia hotau ngaahi kehekehe, faikehekehe ʻi he tuʻunga ko ē ngāue mo e poto ʻoku tau ʻilo, ʻoku kehe tama ko ē mei he tama ko ē, kiʻi poto ange tama ko ē he tama ko ē, pea poto ange tama ko ē he ongo tama ko ē. Pea tau ako he fakahokohoko ko ia ʻetau ʻalu hake. Kamata mei he kau tama ʻoku poto pē he meʻa ʻe fiha. ʻAlu ai ʻo aʻu hake ko ē ki he ʻOtua, pea toki talamai ʻe he ʻOtua ē, pea ko au ia ʻoku ou poto he meʻa kotoa pē. ʻAfioʻi au mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Pea ʻoku moʻulaloa ʻa kimoutolu kotoa kiate au. Pea toki hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia ʻEpalahame ʻa e faikehekehe ko ia e tuʻunga ngāue mo e tuʻunga fakaʻilo fakapoto ko ia mo e lavameʻa ko ia e ngaahi laumālie kamataʻanga, pea talaange, ko koe, pea sio faka-ʻEpalahame ki he kau tama hangē ʻoku kiʻi kehe nautolu. Talaange leva ʻe he ʻOtua, ʻoku ke kau mo koe ai. Ko kimoutolu ia naʻe tomuʻa fakanofo kimoutolu ia. Ko e fili fakapilitānia naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa ko e foreordination. Naʻe fakanofo moutolu ʻi he kamataʻanga ke mou haʻu ʻo hoko ko e kau palōfita mo e kau taki ʻi he tuʻunga hono ua, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue tuiaki mo faivelenga naʻa mou fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga. ʻOku ʻikai ko e foʻi lea ko e predestination, ke pehē naʻe ʻosi pau ia ke ke haʻu koe ʻo maʻu. ʻIkai, ʻoku na kehekehe naua ia. Ko e foreordination ia pe ko hono fakanofo ia, te ke haʻu koe ki heni ʻo toe hokohoko atu hoʻo ngāue lelei naʻa ke fai he ʻuluaki tuʻunga, pea toki lava leva ke hoko kia koe ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia naʻe totonu koe ke ke maʻu. Ko e predestination ia he tui ko ia ʻa e ngaahi kakai kehe. ʻOku tatau ai pē pe ko e hā e meʻa te ke haʻu koe ʻo fakahoko he moʻui ko eni. Pe te ke sai, pe te ke kovi, pe te ke fakapikopiko, pe te ke ngāue, te ke kei maʻu pē tokua ʻe koe ia ʻa e meʻa ko ē naʻe talaʻofa ke ke maʻu. Ko e ʻuhinga ia ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Mo e ngāue maʻongoʻonga naʻa ne fakahoko ko e palōfita ʻa e ʻOtua. Naʻe lava he tangata ko eni ke ne liliuʻi ʻa e loto ko ia ʻo e kolo ko ia ko Saione. ʻA e kāinga kotoa, ʻa e kakai kotoa, lalahi, iiki, tangata, fefine. Lava ia liliuʻi honau loto, ke nau fakavaivai, pea nau tui ki he ʻOtua, pea liʻaki, pea siʻaki honau loto, ka nau tukulolo kakato ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea tau toki ako ai heʻetau talanoa ko ē fakaʻosiʻosi, talanoa kia ʻĪnoke. Pea ʻave leva ʻe he ʻOtua. Hangē ko e lau ko ē ʻa Sēnesi vahe 5 veesi 24. He naʻe ʻave ia ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke ngata pē ʻi ai pē tokotaha, kae ʻave mo e fuʻu kakai e kolo. Ko e ngāue maʻongoʻonga ia naʻe fai ʻe he tangata ko eni. Pea mālie, ko hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e fakalahi ko eni ʻi he Mōsese vahe 6, ke tau ako ai, ʻa koe pea mo au, ʻikai he uike ni, ʻofa pē te tau fealeaʻaki pehē ʻi he ʻaho Sāpate. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku tau toe maʻu foki ha fakamatala mahino ange ki he fāmili ʻo ʻĀtama mo ʻIvi, mo e ngaahi fakalakalaka naʻe hoko mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Tau sio ki he taimi ko ē naʻe hanga ai ko ia ʻe Keini ʻo tāmateʻi ʻa ʻĒpeli. Naʻe maʻu foaki foki ʻe ʻĀtama e pule tapu kia Keini, toe foaki e pule tapu kia ʻĒpeli. Ko e taimi ko ē naʻe toe tāmateʻi ai ko ē ʻa ʻĒpeli, pea haʻu ko ē ʻa Seti, naʻe kiʻi fakatatali ʻe ʻĀtama hono foaki e pule tapu maʻa e foha ko eni. Neongo naʻe fakamatala e folofola pehē, ko e fōtunga ʻo Seti hono mata, naʻe ʻi he ʻīmisi ia mo e tatau ʻo ʻene tamai, ʻĀtama. Ko e founga pē te ke lava ʻo tala hona kehekehe, ko hona taʻu motuʻa. Ko e talanoa eni ʻa e folofola. Pea naʻe pehē ʻe he tokolahi, hangehangē naʻe ngaohi pē ʻa Seti ia ʻi he ʻīmisi ʻo ʻĀtama. Kiʻi tatali leva ʻa ʻĀtama ia. Pea kapau te tau sio he toʻu tangata, ʻe kau tama naʻe toki maʻu e pule tapu, ʻoku ʻosi taʻu 300, 400. He naʻe ʻikai ke toe loto ʻa ʻĀtama ia ke hoko ha taha ʻo hangē ko hono foha ko ia ko Keini. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku tau ako ki he mālohi lahi ʻo Sētane, kae pehē foki ki he ngaahi mātuʻa naʻa nau akoʻi ʻenau fānau ki he ngaahi hala kotoa pē ʻo e ʻOtua. Hangē pē ko ia mei he ʻuluaki tuʻunga, te tau talanoa ki ha ongo mālohi ʻe ua. Ko e mālohi ʻo e lelei, mo e mālohi ʻo e kovi, ko e mālohi ʻo e totonu, mo e mālohi ʻo e hala. ʻA ia naʻe hā ʻi he ʻuluaki tuʻunga. ʻA ia naʻe fakafofongaʻi he faʻahitaha ʻe Sētane pe ko Lusefā. Kae fakafofongaʻi he faʻahitaha ʻa e ʻAlo tofu pē taha ʻo e ʻOtua, ʻa e tafaʻaki ʻe taha. Pea tau sio leva ki he anga hotau fatongia ko e ngaahi mātuʻa ʻi he ʻaho ni, ʻi he taimi ʻoku fehangahangai pea ngāue mai ai ʻa e ongo mālohi ko eni, ʻikai ngata kia tautolu ko e ngaahi mātuʻa, kae toe ope atu ki heʻetau fānau. Mo e founga ko ia ʻoku tau hanga teuteuʻi, tau hanga fakalotolahiʻi, tau hanga ʻo akoʻi, tau hanga fakahaaʻi, tau hanga ʻo tuitui ha ngaahi teunga tau ke tui ʻe heʻetau fānau. Koeʻuhi ko e taimi te nau fehangahangai ai mo e ngaahi ngahau vela ko ia ʻa e fili, ʻoku nau lava pē ke tuʻu, ke matatali, ke tekeʻi. Ke ʻoua te nau faingataʻaʻia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Kae mahulu ange ʻa e meʻa ʻoku tau ako fekauʻaki mo e tokāteline naʻe akoʻi ʻe he ngaahi mātuʻa ko eni, hangē ko e tui kia Kalaisi, fakatomala, papitaiso mo hono maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tokāteline ko eni, ʻoku hangē pē ia ko e lakanga fakataulaʻeiki ʻoku haʻu fakataha mo ia. Naʻe ʻi he kamataʻanga, pea ʻi he ngataʻanga ia ʻo e māmani foki. Ko e ngaahi tokāteline naʻa ku talanoa ki ai, heʻikai lava ke fakahoko ʻa e ngaahi meʻa ia ko eni, taʻe ʻi ai ʻa e mafai fakaʻotua ko ia ʻo e Pule Tapu. ʻOku fakahoko e ouau e papitaiso ia ʻaki e mafai ko ia ʻo e Pule Tapu. ʻOku foaki e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻaki e mafai e Pule Tapu. Pea naʻe fakahoko pē ngāue ko eni ʻi he kamataʻanga. ʻOku ʻikai ke tui e siasi ni hangē ko e tui e ngaahi siasi kehe ʻo pehē naʻe toki fai pē ngaahi meʻa ko eni taimi naʻe haʻu ʻa Kalaisi ko ē ki māmani ʻi he sino, ʻi he fuakava foʻou, ʻi he taimi tokua naʻe papitaiso ai ia ʻe Sione ko e Papitaiso. ʻI he vai ko Soatani. ʻIkai. ʻOku ʻikai ko e teolosia faka-Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ia. Pe ko e tui ko ē ʻa e siasi ko eni. Mo e tokāteline ʻoku akoʻi he siasi ko eni. Ko e ouau ia ko eni ko ē ʻo e ongoongolelei, naʻe talu pē hono ngāueʻaki ia meia ʻĀtama mo hono hako. Pea tuku fakaholo mai, pea tukuʻau mai. ʻO aʻu mai kia Kalaisi, pea aʻu mai kia koe ʻo toe fakafoki mai he ʻaho ni. ʻI he palōfita ko Siosefa Sāmita. ʻI hono toe fakafoki mai ʻo ongoongolelei mo e ngaahi ouau ko eni. ʻO ʻinasi ai koe, pea mo au. ʻA ia ko e ʻosi ia e kiʻi talateu ko ia ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni, ke tau vakai ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni pea lava he kiʻi talateu, ke ne hanga ʻo tākiekina ʻa hoʻo fakakaukau pea fakatahatahaʻi ʻa hoʻo fakakaukau mo ho loto ki he ngaahi laukonga ko ia mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e tefitoʻi moʻoni ʻuluaki ʻoku pehē: ʻOku hanga ʻe he angahala ʻo fakangatangata ʻeku sio, ongoʻi, mo ʻeku fanongo ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Ki heʻene folofola, ki he fakahinohino ko ia mo e kiʻi fanafana mai ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate au, ki he lea ko ia ʻa e kau taki, ki he lea mai ko ia hoku hoa, ki he toe lea mai ko ia ʻeku fānau, ko e sio ko ha ngaahi meʻa ke fakaleleiʻi. Ka ʻoku hanga ʻe he angahala ʻo fakangatangata. Talanoa leva e foʻi tefitoʻi moʻoni ni ki he konga lalahi ʻe tolu. Ki hotau mata, ki hotau telinga, pea mo hotau loto. Ko e feituʻu ʻoku talanoa ko ē ki ai e lēsoni ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi feituʻu leva ʻoku tokanga mai ki ai e laukonga pe ko e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e ʻaho ni, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Pea tau feinga ke tau hanga ʻo maluʻi, langa ha ngaahi ʻā takatakai, ke ne hanga ʻo tāpuniʻi kitautolu, ʻa e mata mo e telinga mo hotau loto, mei he ngaahi meʻa te ne hanga ʻo fakangatangata ʻetau fetuʻutaki fakalaumālie ko ia, mo ʻetau fehokotaki fakalaumālie ko ia pea mo e ʻOtua. Ko e veesi ʻoku he veesi 26 ki he 36, ka te u lau atu pē e 26 mo e 27 pē ai. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe fononga holo ʻa ʻĪnoke ʻi he fonua, ʻi he lotolotonga ʻo e kakai. Kapau ko ʻĪnoke ko e toʻu tangata hono fitu meia ʻĀtama. ʻOku ʻikai ko ha toe kakai kehe eni pe ko ha sola mo ha vūlangi eni kia ʻĪnoke. Ko e fuʻu kāinga, ko e fāmili. ʻA e fuʻu kakai ko ē naʻe fononga holo ʻa ʻĪnoke, sio ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko. Hoko atu e lau ko ia. Pea lolotonga ʻene fononga, naʻe maliu hifo ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua mei he langi, ʻo nofoʻia ʻiate ia. Pea naʻa ne fanongo ki ha leʻo mei he langi. Taimi naʻa tau talanoa ai ko ē kia Mōsese, taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ʻa Mōsese ki he moʻunga, ko e meʻa ko ē naʻe ʻi ai e kiʻi liliu naʻe hoko ki he sino mo e mata ʻo Mōsese, kae lava ʻa Mōsese ke sio pea fetalanoaʻaki, ke sio atu ʻo na femātaaki pea mo Sihova, pea na fetalanoaʻaki, pea ʻikai ʻauha ai ʻa e sino fakamatelie ko ia ʻa Mōsese. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Pehē mai he leʻo, ʻE ʻĪnoke, ko hoku foha. Lea tatau pē naʻe fai kia Mōsese, meʻa naʻa tau talanoa mai. Lea tatau pē naʻe fai kia ʻĒpalahame. Ko e lea tatau pē eni ʻoku fai kia ʻĪnoke. ʻE hoku foha. Pehē ange ʻe Sētane kia Mōsese, foha ʻo e tangata. Talaange ʻe Mōsese, ʻikai, hala hoʻo maʻu au. Toki ʻosi pē eni kuo haʻu mei he ʻOtua, talamai kiate au, ko hono foha au pea naʻa ne ngaohi au ʻi hono ʻīmisi mo hono tatau. Ko hai koe ke ke talamai ko e foha ʻo e tangata? Hanga he ʻOtua fakamahinoʻi kia ʻInoke ʻa e anga ʻena tuʻu, hona vā, ko ia ko e tamai, ko ʻInoke ko e foha ai. ʻOku ʻi ai e fekau ʻamanaki ke fakahoko ʻe he tamai ki he foha ko eni. Naʻe ʻikai ke pehē ange ʻe ʻInoke ʻeku tamaioʻeiki, ʻInoke ʻeku palōfita, ʻInoke ʻeku talafekau. ʻIkai. Talaange ʻe ʻInoke, ʻe hoku foha. ʻE hoko atu e lau ko ia veesi. Kikite ki he kakai ni ʻo pehē kiate kinautolu. Ko e foʻi fekau ia ke ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. Ke ʻalu ʻo lea ʻaki e fakatomala ki he kakai ko eni. ʻIkai ke fuʻu maheni fēfē ʻa ʻInoke mo e kakai ko eni. Kakai naʻe anga fietaʻa. Ka ko e fekau naʻe ʻoange ki ai. Kikite ki he kakai ko eni, pea talaange leva ʻe he ʻOtua kia ʻInoke ʻa e meʻa ko hono finangalo ia ke ne talaange ko ē ki he kakai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ke ʻalu pē ʻa ʻInoke ʻo fai ʻene fakakaukau, pe talaange pē meʻa ʻoku ne sio ki ai hono mata, pe te ne fakatokangaʻi pe fanongo talanoa ʻo kau ki he tōʻonga moʻui ʻa e kakai ko eni. ʻIkai. Haʻu pē foʻi fekau ia mo e meʻa ko ē ke ʻalu ʻo fai ʻaki ʻa e fekau ko eni. Hoko atu e lau ko ē veesi. Mou fakatomala. Ko e foʻi meʻa ʻoku ʻalu e tamai ʻo tala, ke nau fakatomala. Kuo ke ʻahiʻahiʻi ha meʻa pehē ke ke lea atu ha tama ke fakatomala? Ko e taimi ko ē te ke lea atu ai e foʻi lea ko ia, te ke sio koe ʻoku ʻi ai e ngaahi fōtunga kehekehe ia he fofonga e tangata ko ia. Mahalo ʻe haʻu mo e ngaahi meʻa kehekehe ia kia koe. Ka ko e tuʻutuʻuni ia naʻe ʻoange ko ē kia ʻInoke. Mou fakatomala, he folofola peheni ʻe he ʻEiki, ʻoku ou ʻita ki he kakai ni. Pea kuo tupu ʻeku ʻita kakaha kiate kinautolu. ʻOku ʻikai foki ha taimi ʻe hanga he ʻOtua ʻo liʻaki kitautolu, pe sītuʻa meiate kitautolu. Ka ʻoku kei tuʻu maʻu pē ia. Ko tautolu pē ia ʻoku tau sītuʻa, pe te tau ʻunuʻunu ʻo mamaʻo ange pea mei he ʻOtua. Pea neongo ʻetau ʻunuʻunu ʻo mamaʻo meiate ia, ka koeʻuhi ko ʻene ʻofa haohaoa ko ē kiate kitautolu, ʻoku ne fakahoko ha ngaahi founga ke lava pē ke toe fakafoki ʻetau manatu, fakatafoki hotau loto, pea manatuʻi ʻene ʻaloʻofa mo e ngaahi lelei kuo ne tāpuekina ʻaki kitautolu, ke lava nai ke tau tafoki pea toe foki mai ki ai. Pea ʻoku aʻu eni ko e toʻu tangata eni hono fitu, meia ʻĀtama kia ʻInoke, mo e kei fai pē he kau tama ko eni mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata ʻa e meʻa tatau tofu, pe toe fakautuutu ia ke kovi ange. Manatuʻi pē ʻa ʻInoke pea Noa, toʻu tangata hono valu. Ko e hā e meʻa naʻe haʻu ki he talanoa ko ia? Te tau toki lau tautolu ki ai. Ko e taimi ia ko ē kuo kakato ai e fai angahala ʻa e tangata, pea hake mo e kātaki ʻa e ʻOtua, pea tuku mai hono houhau kiate kitautolu. ʻE teʻeki ke u sio ha kātaki fuoloa pehē. ʻĀtama kamata meia Keini, lele mai ai kia ʻInoke. ʻOku kei kātaki pē ʻOtua. Ko au foki ia ko e taha ia ʻa hoku ngaahi vaivaiʻanga ko ʻoku. Ko e kau tangata ʻoku faʻa kātaki. ʻOku ou impatient ʻaupito. Tautautefito he taimi ʻoku ou haʻu ai ki hoku hoa, mo e fānau mo e fanga mokopuna. ʻOku ou faʻa kātaki he taimi ʻoku ou talanoa ai mo ha tama kehe. Pe te u feinga ke tokoniʻi ha taha kehe ki ha faʻahinga meʻa. Ko e taimi ʻoku ou haʻu ai ko hoku mali, tautautefito ko hoku siʻi hoa ʻofaʻanga. He ʻi hoku ʻatamai ʻoku ou fakakaukau pē au ia koeʻuhi ko ʻeku mali, ʻoku totonu pē ke tatau tofu pē ʻene ʻilo mo au. ʻOua te toe kehekehe. Kae ʻikai pē laka ange ʻene ʻilo ʻana ia au. ʻUluaki naʻe tupu ʻi siasi ia, ʻikai ke u tupu ʻi siasi au. Pea hangē ko ʻeku sio ko ē ki he taimi ko ē ʻoku ma talanoa ki ha meʻa, ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi, pe ʻoku ne ʻiloʻi, pe ʻoku ne ʻilo e founga ke ʻalu ai ki ai, tautautefito he ngāue telefoni. Hangē pē ʻoku ou fakavavevave pē ʻeku fakamatala. Hangē pē ʻoku hamuhamu pē ʻeku fakamatala. Hangē pē ʻoku ʻalu e leʻo ke hikihiki ki ʻolunga. ʻO fakatokangaʻi leva ki he fofonga e hoa. ʻIkai ke toe tonu ʻene fakakaukau ʻana. Tau pehē leva. Kapau kuo lava au ʻo faʻa kātaki ʻi haʻaku fetalanoaʻaki mo haʻaku fetokoniʻaki mo ha taha kehe, fēfē leva eni? Pea liliu leva. Tā ko ē naʻe ʻomai pē kiʻi vaivai ia ko ia, pea te ʻunu ko ē ki he ʻEiki pea ne fakahinohinoʻi mai ʻe ia kita. ʻA e liliu ko ē mo e kiʻi honiʻi, mo e kiʻi leʻei siʻi, mo e kiʻi fakatonutonu siʻi pē fakahoko. Kae tonu e fononga ia. Hoko atu e talanoa ko ia e veesi. He kuo fakaʻau ʻo fefeka honau loto. ʻO ala mai eni e veesi ki he tefitoʻi moʻoni te tau talanoa ki ai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo toʻo mai ʻa e ʻuluaki palopalema. Ko e ʻuhinga ʻoku nau pehē ai, ʻa e fuʻu toʻu tangata ko eni, ko e fakafefeka honau loto. ʻAlu atu pē ʻa e meʻa ia tau tekena ia. ʻIkai ke hangē ha neti ke tau pea toe kiʻi ʻunu atu pea toe kiʻi haʻu. Ka pato pē naʻa ku haʻu. Manatuʻi he taimi naʻa ku faʻa vaʻinga tenisi ai, faʻa ʻalu ki he paaka heni ʻo tuʻu ʻi Sōleki. Ka ʻoatu ʻikai ke maʻu ha taha ke ma vaʻinga ʻi he malaʻe tenisi. ʻOsi langa pē kau tama ko eni fuʻu ʻā piliki ʻi he ngataʻanga e malaʻe tenisi. ʻAlu pē kita tā e holisi. He ko e ʻalu pē pule tau foki mai. ʻIkai ke pehē ke tau pea toe ʻalu ka te lele holo kumi holo. ʻIkai, ko e pato pē foki mai ʻoku te tā atu. Te pāpāhia ai pē kita he tenisi. He ko hono ʻuhinga ʻoku fefeka ʻaupito e ʻā piliki ko eni. ʻUhinga ia ʻoku talanoa e ʻEiki ia. Ko e palopalema ʻa e kakai ko eni, kuo fakafefeka honau loto. Hoko atu e fakamatala ko eni. Pea ʻoku ongongataʻa ʻa honau telinga. Hangē ko ʻoku veli ʻa e telinga. Hangē ko ʻoku taʻefiefanongo. Hangē pē ʻoku haʻu pē he telinga taha ʻo kolosi he telinga taha ʻo ʻalu. ʻIkai ke pehē ke haʻu e telinga taha kolosi ki he ʻatamai toe kolosi ki he loto. ʻO kiʻi nusi holo ai. Ka, talaange ʻe he ʻEiki ia, ongongataʻa ʻa e telinga. Pea hoko atu e lau ko e veesi. Pea ʻoku ʻikai lava ke sio ʻa honau mata ke mamaʻo. Pokopokosiʻi ʻa e sio. Nounou pē sio ia. ʻIkai ke lava ia sio ke toe ʻova atu ha maile taha. Pe toe sio ki he ʻaho ʻapongipongi, pe sio ki he uike ua ka hoko mai, pe sio ki he māhina ko Fēpueli pe ko Maʻasi. Ngata pē sio ia he ʻaho ni pē, mei ʻaneuhu pē ki he efiafi ni. ʻI he meʻa ʻoku ne hanga fakakuihi honau mata. Ko e mata te taimi ko ē naʻa ku tuʻu tolo ai. Sio pē, ka hangē pē ʻoku palai pē sio. Nenefu pē sio. ʻAta ua meʻa ʻoku fai ki ai e sio. Kae ʻoua leva ke tatala. Ke toʻo. Tuai hono tatala. ʻAi masiʻi kau tama. Ko e sipoti atu ʻa e sio ia. Ko e meʻa naʻe hoko ki he kakai ko eni. Talaange ʻe he ʻEiki ia. Ko e meʻa te ke tokanga hoʻo ngāue, ko e ngaahi meʻa te ke hanga tokangaʻi. Te ke feingaʻi ʻa e telinga ke fanongo. Ko e ʻuhinga ke ʻalu atu ʻo tau he telinga, ʻalu ki he loto, ke molū ʻa e loto. Pea toki ʻalu hake ko ē mei he loto, ʻo māmangia leva ʻa e mata. Ke lava ke sio atu, ke toe mamaʻo ange. Ko e meʻa eni naʻe hoko ki he toʻu tangata ko ē naʻe fekauʻi ko ē ki ai ʻa ʻInoke. Ko e fehuʻi leva ʻoku totonu ke tau aleaʻi ʻe tautolu he efiafi ni. ʻOku felāveʻi fēfē leva ʻa e talanoa ko eni, pea mo au fakafoʻituitui, ʻeku nofo mo hoku uaifi, ʻi hoku fatongia ko e husepāniti ʻoʻoku. Ko e hā e meʻa te u ako mei he tefitoʻi moʻoni ko eni, ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻo hiki hake au? Naʻa ku kau pē au mo e kau tama ko eni, ka ʻoku ʻikai ke hanga au ʻo fakatokangaʻi. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu au ke ʻave ki ai ʻetau fepōtalanoa. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke u lau kātoa atu ai e fuʻu veesi. ʻAlu atu pē foʻi veesi ko ia, ke ʻomai ʻetau talanoa ʻatautolu ia ki he ʻaho ni. Pehē leva e fakamatala ko ia mei he kau taki ʻo hotau siasi. Hanga heʻetau angahala ʻo ne uesia ʻetau sio mo ʻetau ongo, ʻa ia ko e fanongo ia, mo e hotau loto ki he ʻOtua. Pehē leva e fakamatala ko ia ʻa e kau taki. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fai angahala ai pe te tau maumau fono ai, ko e meʻa leva eni ʻoku hoko, mavahe leva ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko ē naʻe foaki atu kia koe pea mo au, ʻa ia ko ē naʻe papitaiso ai kitaua. He ʻoku ʻikai lava ke nofo ia pe feohi ia pe ʻalu holo ia mo ha taha ʻoku ʻikai ke maʻa. Ko e meʻa leva ʻe hoko, ko e taimi ʻoku mavahe ai e Laumālie, ʻoku tuku mai leva ia kia koe ke ke taufā pē hoʻo sio, hoʻo ngāue. Fakaʻatamai pē e ngāue ia. ʻIkai ke ʻi ai ha fakahinohino fakalangi ia mei he tangata pe ko e tamai ko ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e kamataʻanga ki he ikuʻanga, ki he ngataʻanga. Kamata leva ke pokopokosiʻi ʻetau sio. Kamata leva ke fakatangata ʻetau sio. ʻIkai ke toe lōloa atu ia ki muʻa, he ʻoku tau taufā pē ʻi he fakapoʻuli, neongo ʻoku hoʻataaʻina ʻa e ʻaho. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau sio ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he fakamatala ko ē hotau siasi, ʻoku hā ʻi he tohi fakahinohino ko ia ʻa e siasi ko eni. Tokua ko ʻetau maumau fono ʻoku fakakalakalasi, ʻoku ʻi ai e kalasi kehekehe ʻe ua. ʻOku ʻi ai e maumau fono maʻamaʻa, mo e maumau fono mamafa. He ʻikai ke u toe hanga ʻo fakaikiiki atu ʻi he efiafi ni ʻa e kehekehe ʻo e tafaʻaki. Ke te u ʻoatu pē maumau fono mamaʻa, kau ai maumau ʻi he lea poto, ko e maumau fono mamaʻa ia. Pau te ke fitopaka. Hangē lau ʻa e tokolahi, hangē pē ha kiʻi mahaki kili pē. Pea kiʻi inu kava mālohi. Ko e maumau fono mamafa ia, ʻetau maumauʻi ʻa e lao ko ia ʻo e angamaʻa. ʻUhinga pehē ki ai ʻa e fakamatala ko ē ki he maumau fono. ʻOku hanga heʻetau ngaahi maumau fono, pe ko ʻetau ngaahi fehālaaki, pe ko ʻetau ngaahi fai angahala, ʻo ʻai e Laumālie Māʻoniʻoni ia ke mavahe ia pea meiate kitautolu. Ko hono ua, ʻikai te ke toe ongoʻi. Ko e taimi ʻoku tau hokohoko atu hono toutou fakahoko ʻa e meʻa tatau, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ko ē kia tautolu? Kuo patu leva ia. Kuo patu e loto ia. Hangē pē ko ʻete sio ko ē ki he kau tama ko ē ʻoku ngāue ki ʻuta, tapau tapu naʻa tau tuʻa fonua motuʻa. Lahi ko ē ʻete huo ko ē ʻuta, kamata leva ke patu hoto nima. ʻI ai e niʻihi kamata foʻou ia ʻoku fā leva nima. Foʻou foki ia ki he nima. Fā leva nima, ʻoku kamata ke te sio ʻoku ʻi ai hano tōʻonga ʻona. Ē? ʻOku pehē leva ia ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻikai te ke toe ongoʻi ʻe koe ia ʻa e fanafana mai Laumālie. Fiu ia he fanafana mai. Fiu ia he kamo atu kia koe. Ka pē te ke sio ange koe. He kuo ʻosi patu ia. Kuo ʻosi ongonoa ia. He ko e talu ʻeku fai ʻe au ʻa e meʻa ko ia, tā tuʻo lahi. Mei Sānuali ki Tīsema ʻo e 2025, naʻa ku fai pē ʻa e tōʻonga moʻui ko ia. Kamata pē 2026 ʻoku ou kei toe tohoʻi mai pē foʻi meʻa tatau, katoleta tatau pē fakaava, toʻo mai pē mo e foʻi ʻulungaanga tatau, kamata ʻaki 2026. Pea ʻomai leva he lēsoni ia, fakahinohino ʻa e kau taki, ʻa e kiʻi potu folofola. 1 Nīfai, vahe 17, veesi hono 45. Pea ʻoku ou pehē pē ʻoku totonu pē ke tau hanga ʻo lau e kiʻi potu folofola ko eni. Ke tau sio ange ko e hā e talanoa Naʻe ʻasi ai ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni, ʻoku tau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e 1 Nīfai, vahe 17, veesi hono 45. Pea te u hanga ʻo ʻai atu pē heʻeku telefoni, ke tau sio kotoa ki ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki e taimi lahi. Neongo ʻoku ʻi ai e ʻū saati ko eni, ko e copy and paste foki. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu ngāue ʻoku lahi. Ko e taimi ʻoku hanga ʻo hū mai ki fakapikopiko kiate au. Pea ʻoku pehē ke tuku pē ke u ngāueʻaki pē ʻeku telefoni, ko e potu folofola tatau pē, te mou meʻa mai ko ē ki ai. Veesi 45 eni ʻoku pehē. ʻA ia ko e lea naʻe fai ko ē ʻe Nīfai kia Leimana mo Lemiuela. ʻOku mou vave ki he fai angahala, kae tuai ki he manatuʻi ʻo e ʻEiki ko homo ʻOtua. Kuo mo mamata ki ha ʻāngelo, pea naʻe lea atu kia kimoua. ʻIo, kuo mo fanongo ki hono leʻo, mei he taimi ki he taimi. Naʻe ʻikai ke tuʻo taha pē hā mai ʻāngelo, taha tuʻo lahi. Pea kuo ne lea kiate kimoua ʻi he kiʻi leʻo siʻi, naʻe fafana atu e Laumālie Māʻoniʻoni kia moua, kae pehē ke mo fanongo moua. Ka naʻe ʻikai te mo lava ʻo ongoʻi, ʻo ʻikai ai te mo ongoʻi ʻa ʻene ngaahi lea. Ongonoa ia. ʻUhinga ʻoku ongonoa ai, ko e talu ē hono fanauʻi ʻa Leimana mo Lemiuela, mo ʻena fai pē ʻa e meʻa tatau tofu. Nau ʻalu eni ʻo tangata, fatu tangata, ʻa e kau tautehina ko eni. Mo e kei ʻasi mai pē ʻa e meʻa tatau. Ko e fakatokanga ʻoku ʻomai ko ē he talanoa ko eni kia koe pea mo au. ʻI he taimi ko ē ʻoku ta fakahoko ai e meʻa tatau, ʻi he ʻaho kotoa pē, pe ko e uike kotoa pē, pe ko e māhina kotoa pē, kuo aʻu ia ki he tuʻunga ʻoku kei fafana mai pē ia. Kei fai mai pē fakatokanga ai, leʻo e kau taki, folofola mo e ngaahi meʻa ʻoku ta sio ki ai. Ka ʻoku ʻikai pē ke toe ongoʻi ia he loto. Haʻu pē ia he telinga, ʻalu he telinga taha. Tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ko e founga ʻe taha, ko e meʻa ʻoku ui ko e tuli mo e kui fakalaumālie. ʻA ia naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. ʻAlu e laumālie ia, pea ʻikai leva ke toe ʻi ai ha maama ia ʻia koe. Kamata leva ke kovi ʻetau fanongo, pea tau fakaʻaongaʻi hotau poto fakaʻatamai. Mahinoʻi pē he ʻatamai, ka ʻoku ʻikai ke lava ia ke fakamaʻu ki he laumālie pea mo e loto. He ʻoku makatuʻunga e liliu ia, ʻikai ʻi he mahino fakaʻatamai, ka ko e taimi ko ia ʻoku fakamaʻu ai ki he loto, pea ala mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamoʻoniʻi kia koe, ko e meʻa ko ia ʻoku moʻoni. Pea lava ia ke ne hanga ʻo ueʻi koe pea mo au ke fai ha kiʻi liliu, ha kiʻi fulihi, kiʻi fakatonutonu siʻi pē. Hoko atu e lau ko ia ʻa e kau taki. Pehē, ko e hahau ʻo e fakapoʻuli. ʻI heʻeta fononga ko ia he moʻui ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi hahau ʻoku ne hanga ʻo fakakuihi. Pe te ne feinga ke ʻataua ʻeta sio. Pe te ne feinga ke fehālaaki ʻa e meʻa ʻoku ta sio ki ai. ʻA ia naʻe hā ia he misi ko ē naʻe fai ʻe Līhai ki he ʻakau ʻo e moʻui. Naʻe talanoa ai ʻa Līhai ki he mist of darkness. Lea fakapilitānia ai. Ko e mist foki ia ʻoku ʻuhinga ia ko ha kiʻi meʻa, ko ha kiʻi hahau ʻalu hifo. Tau fanongo he taimi ko ē ha pō ʻoku hahau. Ko e vai ʻoku ʻalu hifo. Faingataʻa ke tau sio. ʻIkai ke ngata ʻi he ʻalu hifo ʻa e hahau e vai ka toe ʻalu hifo mo e ʻao mo e kakapu. Faingataʻa ʻetau sio. ʻOku ʻi ai leva e fanga kiʻi hahau ia ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo uesia ʻeta sio. Ko e ngaahi meʻa lalahi eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Fanga kiʻi angahala maʻamaʻa eni. Ko e fanga kiʻi hahau eni ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa e misi naʻe fai ʻe Līhai. Sai, taha ka taha ka waipa ia ka. Pea kapau ʻe taʻe pē waipa, ʻoku ʻikai ke meʻa, toe lomiʻi atu mo e vai ke puhiʻi mai, toe taʻe. ʻIkai ke u kiʻi tokangaʻi ngāueʻaki e maama. Ko e taimi ʻoku tō mai e fanga kiʻi hahau ko eni ki hota fofonga, kapau he ʻikai ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e vaipa ko ē ʻoku totonu ke ta ngāueʻaki, kamata leva ke ne uesia ʻeta fononga. ʻO hangē ko ē naʻe hoko ʻe Misi, ʻikai toe sio nautolu ʻi loto e fuʻu ʻakau. Kamata leva ke nau hē nautolu. ʻIkai ke nau aʻu mai nautolu ki he vaʻa ukamea ke piki mate ai, ʻo fāfā ai pē fononga ai, he ʻoku hangatonu ia ki he ʻakau ko ia ʻo e moʻui. Ko e veesi ena mei he tohi ʻa e ʻUluaki Nīfai vahe 8, kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai, talanoa ki he misi, ʻoku ou tui ia he ʻikai ke u toe lave au ki ai. Pehē leva ʻe ʻEletā Scott, ko e ngaahi founga ke tau fai fakaʻaho ke ne hanga ʻo tatala ʻaki ʻa e hahau ko ena ʻoku talanoa ki ai. Ke ne hanga ʻo tatala ʻaki ʻa e taufā ko ia ʻi he fakapoʻuli naʻa ku talanoa ki ai. Ke ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku nofo maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻia koe pea mo au. Pea ʻoku mālie e talanoa naʻe fai ʻe ʻEletā Scott. ʻIkai ke talanoa ia ki ha faʻahinga angahala ʻoku ta fakakaukau ki ai. Tokua he ta talanoa ki he foʻi lea ko e angahala pe ko e maumaufono. Ko e ʻulungaanga eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Scott. Pe ko e tōʻonga moʻui ʻoku ta faʻa fihia ai ʻi he taimi lahi. Ka ʻoku ne hanga ia ʻo fakangatangata ʻeta sio mo ʻeta fanongo mo ʻeta ongoʻi ko ia ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi heʻeta moʻui. Te u lave ki ha niʻihi ʻo e ngaahi meʻa naʻe lave ki ai ʻa Scott. Pehē ʻe Scott ia, ko e ʻita. Ko ha taha ʻoku loto ʻita. Ko e ʻulungaanga ia, ko e condition ia, ko e tuʻunga ia ʻoku ta ʻi ai. It's a state. Tuʻunga. Ha? ʻIkai ke pehē ke ʻalu koe ia ʻo ifi tapaka. Pe te ʻalu koe ʻo inu kava mālohi. Pe te ʻalu koe ʻo toe fai pē ʻo ka tangata ʻoku ke kapekape. Pe ʻoku ke loi pē ʻikai. Talanoa ʻa Scott ia. Kapau ko ha tama koe ʻoku ke maʻu e meʻa ko e loto ʻita. ʻOku hanga he loto ʻita ʻo fanauʻi mai e meʻa ʻoku ui ko e fekeʻikeʻi, contention, ʻi he lea faka-Pilitānia. ʻOku ʻikai ke nofo e Laumālie ia ʻi ha faʻahinga ʻātakai pehē. Ko e mali foki ʻeku taʻahine ko ena, ʻoku tokotaha mātē pē. Mali pālangi taʻahine. Pea ʻoku fatongia e tama ko eni, tama ʻita. Loto ʻita. Patō mai pē meʻa ʻita. ʻAsi leva ʻene kiʻi fānau ko eni ʻoku ou faʻa babysit ai. ʻI ai e kiʻi taha ʻoku faʻa ʻasi atu ʻeku laivi. Mahalo lolotonga mohe taimi ni ʻoku hela ia. Ko e taimi ʻoku ou ʻita ai, ʻe ta kaumeʻa. Ko e kiki ia masi ʻoku kehe atu. ʻAlu mo e ʻaka. ʻE? Meʻa pē maʻu heni ma tolongi. He ʻoku ʻalu foki foʻi meʻa ai he toto. ʻE? Ko e taimi ko ē ʻoku te maʻu ai e meʻa ko e loto ʻita, ʻoku ʻikai ke feohi e Laumālie ia mo ha tokotaha pē. ʻIkai ke lata ia ai. He ʻoku hanga he loto ʻita ʻo fanauʻi e fekeʻikeʻi, fanauʻi e kaikaila, fanauʻi e kapekape. ʻA e taukape ʻoku fai. Sa? Fanauʻi ʻe ia ngaahi tōʻonga moʻui kehekehe ʻaupito. ʻOku ne uesia leva ʻe ia ia ʻa e maʻumaʻuluta mo e feʻofoʻofani mo e melino mo e nonga mo e fiemālie ʻoku totonu ki he vahaʻa ʻo e husepāniti mo e uaifi pea mo e fānau. Ko e natula ko ē ʻoku ʻikai ke u loto ʻita. Ka ko e taimi ʻoku ou ʻita, ʻita fakamolokau. Pehē ʻeku kiʻi kaungā tangata ʻe taha, Masi Polo, kuo ʻosi hoʻo ʻita fakamolokau. Ko e taimi ʻosi. Talamai Masi, ko u lava pē ʻo sio ʻo ʻilo. Faʻa lea mai ʻeku hoa kiate au, Masi, ko e meʻa ʻoku ke tutu ʻo pehē ai, ko e ʻita fakamolokau. Kapau naʻe ʻikai ke ʻita fakamolokau, ʻosi sino koe ia. He ko e sino tatau pē talu haʻu mei Tonga. Toki liliu ni mai pē, manini mai pē hono liliu e foʻi loto ʻita. He ʻoku ʻikai ke tokanga e ʻEiki. ki ho kuohili. ʻOku tokanga ia ki he liliu ke fai he taimi ni ʻo hoko atu ʻi hoʻo moʻui. Pehē ʻe Scott, kapau ke maʻu e faʻahinga ʻulungaanga ko eni, ʻoku totonu ke fakalelei. He ka ʻikai, he ʻikai te ke lava koe ʻo fanongo lelei. He ʻikai te ke lava koe ʻo sio lelei. He ʻikai te ke lava koe ʻo ongoʻi ʻa e taimi ʻoku talanoa mai e ʻOtua kia koe ʻi ho loto. Hoko atu ʻene talanoa. Pe ko ha taha ʻoku loto tāufehiʻa. Hangē ko eni. Fai mātā kiʻi fehālaaki kiate au. Siʻi meʻa. Naʻe kau foki au he ʻulungaanga ko ʻoku kau ai mo ʻeku tuofefine lahi ʻoku siʻi ʻosi mālōlō. Te sio atu pē kita ki he tama, ka ʻoku sio atu pē kita fakalaka he masiʻi. Sio atu pē kita ʻoku lue mai. Ka ʻoku ʻikai pē ke te sio atu kita, sio atu pē kita fakalaka hono ʻulu ʻalu ki mui. He ʻoku ʻikai ke te fie sio kita ki he masiʻi. Pea ko hai pē tokotaha ʻoku te tāufehiʻa ki ai. ʻIkai ke loto kita ke fetaulaki mo ia he feituʻu. ʻIkai pē ke loto kita ke toe talanoa ki ai. ʻIkai pē ke loto kita ke toe telefoni mai. ʻIkai ke loto kita ke te toe sio ai he falekoloa. Pe toe ʻasi mai ʻo ʻeva mai kia kita. Kapau ʻoku tau fehiʻa ai ʻi he loto tāufehiʻa, ʻoku fiemaʻu ia ke tau hanga ʻo toʻo ia. Ko hono founga hono tatala ko ē ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo uesia ʻetau sio. Hoko atu ki he ko ē. Pehē ko e loto hīkisia. Meʻa kotoa pē tokua ia ke ʻaʻau. Ke ke maʻu pē koe langilangi. Ke fakalangilangiʻi koe he kakai. Hanga ʻe koe ʻo ngāueʻaki e kakai kehe ʻo malamala kinautolu. Tokua ko e ʻuhinga ko koe pē. Ko ho ngeia mo ho langilangi. Ke sio atu ʻa māmani ʻo hikiʻi koe ki ʻolunga. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sētane he kamataʻanga. Ko ʻene hīkisia. Loto ia ke ne maʻu e mālohi mei he ʻOtua. Kapau leva ʻoku tau maʻu e loto ko ia, pehē pē tautolu, tautolu pē ʻoku poto taha. Pehē pē tautolu, tautolu pē ʻoku lahi taha ʻetau silini. Ka ʻikai muʻa ke tau kiʻi siosio holo. Tau siosio holo ki he mātanga, ki he haʻofanga ʻoku tau ʻi ai. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻiloange e meʻa ko ia ʻia koe. Ka te fai atu kita he talanoa mo e haʻohaʻo muʻa atu ʻi he ngaahi meʻa ko ia. Kae longo e taha ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi. Ko e ʻuhinga ʻoku te pehē pē kita ko kita pē. Ko e ʻikai ha taha, hala e koloni. Mate taimi ko ē. Faʻa ʻalu atu ʻo ʻeva atu ki Haʻateiho mo Pea, ko e ʻuhinga eni ʻoku kau e kakai Haʻateiho mo Pea. Ko e talanoa pē ki he taimi ko ē ʻoku faʻa ʻeva atu ko ē ki ai. ʻI ai pē tama naʻe fakaulu mai pē he hala puleʻanga. Vete mo e kofu kae hala e koloni. Ē, ko e te pehē mai ko ha taha. Kapau leva ʻoku tau maʻu e ʻulungaanga ko ia, ke tau sio pē tautolu kia kitautolu. Tala mai leva ʻe ʻEletā Scott ia, ʻikai te ke toe lava koe ʻo sio lelei, fanongo lelei, pe ongoʻi e fetuʻutaki mai ʻOtua. Hoko atu ʻene talanoa. Ko e meʻa ko e telinga veli. Taimi ko ē he malanga fekau, taimi naʻa mau kei Tonga ai, faʻa fanongo ai foʻi lea ko ia. Meʻa ko e telinga veli tokua. Naʻe fakaʻuhingaʻi tokua ʻe he kau faifekau ko ia ko ha taha ʻoku mau tukituki atu he matapā, pea hangē ko ē ʻoku mau kiʻi pōpōtalanoa ʻi tuʻa. Feinga foki eni ke mau hū ki loto pe ʻoku mau kiʻi lavelave ki ha meʻa, ki ha tefitoʻi moʻoni ʻa e siasi. Hangē pē ʻoku te sio pē kita ʻoku takilo pē mata ia. Hangē pē ʻoku siosio pē ki lalo. Hangē pē ʻoku ʻikai ke fie lea mai ia. Pea pē tuʻu pē mai, ʻe, faifekau, ke pē ke fiemaʻu ke mo malanga. ʻI he taimi ʻe niʻihi, ko e ʻuhinga ko ʻenau fuʻu ʻita, mo ʻenau taʻefiefanongo, mo ʻenau fie. Hangē naʻa tolo hofi faifekau, ʻa ka haele pelu. Pe ko ai ke tuku e faifekau. Ko e manatu ē ʻoku ʻatu mo hoa ki Ngaahi Haʻapai. ʻO mangai kuo ʻatu ʻeva atu ki Koulo. ʻO maau ai mo e pālangi ʻe fai maʻa ai. ʻO manatu ko ē ki ʻapi ʻo tukituki atu. ʻOku hū mai motuʻa ʻoku kiʻi haʻu ʻita ia. ʻIkai ke ngata heʻene meʻa, ka ʻai ne ke taaʻi maua ai. Talamai pālangi ʻe au, holomui ki mui. Talamai naʻe kiʻi ua. Pea ʻoku ou pehē fakaʻuhinga pālangi ke holomui ki fē, talamai pālangi, tuku koe ki tuʻa. Pea ko e manga mai ko ē motuʻa Tonga, tama pālangi foki eni ia. Ko ʻene kei mafao ko eni ma paki he ʻaka e pālangi, fiu hono puhi. Ē? Tā ko ē ko e pālangi ia, naʻe kalate ia ʻi ʻAmelika ni pea toki ʻalu ange. Talu ʻene kalate ʻana ʻene kei siʻi. Pea ʻalu ange faifekau taʻu 18. Talu ʻene kalate ʻana heʻene kei leka ʻaki. ʻIkai ke toe faʻahinga leta fakakalate heʻene maʻu. ʻOsi ko ena foʻi ʻakahi, kae mate atu hoko. Tali lelei mai masiʻi. Molū e loto masiʻi. Ē? ʻUhinga eni ia ko e meʻa ko e taʻefiefanongo. ʻUhinga ia ko ha telinga ʻoku taʻefiefanongo. ʻI he taimi lahi ma fakapōtalanoa ko ē mo hoa. ʻOku ou lava pē ʻo tala taimi ko ē. ʻOku ʻikai pē ke fiefanongo e meʻa ko ē ʻoku ou talaange. ʻOku ou lava pē ʻo sio ki hono mata. Siosio noa ia pē ia ka ʻikai. Sio atu pē ki he tau kiʻi roll hono mata. Hangē ʻoku kiʻi takamilo e mata. ʻI he kau leka tokua ʻoku roll e mata. Ka ʻikai ʻoku ʻakaʻaka hono vaʻe. Ka ʻikai ʻoku toʻo mai kiʻi meʻa ngangahi e nima. He, ʻikai ke pay attention, ʻikai ke mai foʻi tokanga kātoa. Ko e ʻuhinga foki he ʻikai ke fiefanongo ia. Ko e taimi ʻoku tau taʻefiefanongo, taha e taimi ʻoku tau fai ha fehālaaki. Pea hanga ʻe ha taha, tokua ke fakatonutonuʻi kitautolu. Mahalo ʻoku kehekehe e founga fakatonutonu. ʻE ʻi ai kau tamai ʻoku nau poto nautolu hono kiʻi sugar-coat mai, hono kiʻi, ʻe ʻi ai kau tamai haʻu hangatonu pē ia. ʻIkai ke toe pehē ia, ke toe ʻano foʻi fakalelei. Ē? Ko e hā leva e meʻa te tau fai? Te tau taʻefiefanongo. He ʻoku makatuʻunga ʻetau liliu mei he fanongo. Hanga he fanongo ʻo ʻomai ʻa e ngaahi lelei ki he ʻatamai mo e loto. Hoko atu e lau ko ia ʻa e kau tangata. Meʻa ʻoku ui ko e siokita. Ko e siokita ko e kiʻi vaʻa pē ia ʻo e hīkisia. Te u hoko atu. Pehē leva e palōfita naʻe toki mamaʻo atu. ʻOku ʻi ai e ngaahi veve, ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻunga veve ʻoku ne hanga fakafeʻātungiaʻi hoʻo sio, mo hoʻo fanongo, mo hoʻo ongoʻi ko ho vā mo e ʻOtua. Talamai ʻe he palōfita, tau hanga ʻo tafi. Tau hanga fakamāʻopoʻopo ia ki hono ʻaiʻanga. Kae lava ke ʻataʻatā ʻetau sio. Te u toʻo ko e meʻa lahi, te u sio fuʻu vave taimi. Pehē leva he tama ko eni ko Elder Bednar. Ko e foʻi lea fakapilitānia ko e intensity. Pea mo e foʻi lea ko e consistency. Pea ʻoku ou hanga fakaʻuhinga ʻe au intensity ko ha meʻa ʻoku te hanga ʻo ʻohofi. Te hanga ʻo fakamātoatoʻi ʻi he foʻi taimi pē ko ia. Tau pehē kapau ko e foʻi houa ʻe 1 pe houa ʻe 2. Ko e ʻohofi pē ko eni ʻosi pē ko eni pea ke te fai e meʻa ko ia. Ko e ngaahi foʻi lea ko e intensity he anga ʻeku sio ko au ko ē ki he lea ʻa e tama naʻe fai. Pea ko e consistency leva ia. Ko e ʻuhinga ko ha meʻa ʻoku ke fai pē ko ē neongo ʻene māmālie. Ka ʻoku ke fai he ʻaho kotoa pē. ʻIkai ke hangē ko e tama ko ē, ʻohofi pē he foʻi ʻaho ʻe taha. Pea ʻikai te fai foʻi meʻa ko ē, uike ʻe ua, uike ʻe tolu, māhina ʻe taha, māhina ʻe fā, ono, te fai ē. ʻOsi pē ko au te ʻoho mai. Talamai leva he tama ko eni ko Bednar ko eni fakamatala pē. ʻOku langa ia ʻi he fanga kiʻi meʻa iiki ʻoku tau fakahoko fakaʻaho. Ka ʻikai ha foʻi ngāue pē taha. Ko e akoʻi ko ē tautolu ke tau fanongo, sio pea ongoʻi e meʻa he ʻOtua. Ko e tau hanga ʻo langa ʻi he fanga kiʻi meʻa iiki. Taha eni e fanga kiʻi meʻa iiki. Ko e ako e folofola. ʻIkai ko e ako pē ia he uike ko ē ʻoku fai ai e lautohi faka-Sāpate. ʻIkai. Ko e ʻuhinga e ako e folofola ia ke u ako he ʻaho kotoa pē. He ko hoku mata ʻoku fai ʻaki ʻeku sio ki he folofola. Ko hoku mata ʻoku sio, kae lele hoku ʻatamai. Pea taimi ni ʻoku ou lau. Leʻo lahi, ʻaki hoku leʻo. Sio, ʻoku akoʻi e meʻa ko ia, akoʻi hoku mata ke sio ki he folofola. ʻI he ʻaho takitaha. Pea toe akoʻi hoku telinga ke fanongo ki he meʻa ko ē ʻoku ou lau. Pea hanga leva ʻo ʻave ki he loto. Pea ala mai Laumālie ia ʻo fanafana mai kiate koe lolotonga hoʻo ako. Sinaua, hangehangē kiate au ʻoku ʻuhinga mai eni kiate koe. Te ke loto fiemālie pē ke u fokotuʻu atu ha ngaahi founga te ke lava ke fakalelei, fakatonutonu ʻi hoʻo moʻui. Sio ki he fanga kiʻi meʻa ʻi he ʻoku tau fai. Ko e consistency over time. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ko ē ki ai ʻa e lau ko ē, ʻikai ko e intensity, ko e consistency. He kapau te ke ʻohofi. Ko e kiʻi faihua pē ʻe taha ʻoku ʻosi ivi ʻo lele ʻo fakafeʻunga ki ho mālohi. Ko e meʻa naʻe talamai ke tau lau pē foʻi vahe fiha he uike takitaha. ʻOku laukonga ko ē ʻaku mo Kalola he taimi ni. Ko e maki ia laukonga ʻi he ʻaneafi. Laukonga ʻaneafi. ʻE toki hā mahino kiate au ʻi he ma laukonga. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke ne siʻi lava ia ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻalu ko ē heʻene telefoni ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni. ʻIkai ke ngata ai, ʻikai ke ne siʻi hanga mahinoʻi ʻa e footnote ko ia ʻoku ʻomai ʻe he kau taki. ʻI he Tohi Tapu ko ē ʻoku tau ngāueʻaki. Hangē ko eni. Naʻa ma lau ʻi Sēnesi vahe 1, veesi 1. Ma lau ki he veesi hono ua, ʻoku ʻi ai e kiʻi footnote ai ko e 2A. ʻIkai ke ne siʻi hanga ia ʻo ʻiloʻi e ʻuhinga. Tā ko ē ʻoku ne fiemaʻu pē ke ne ʻeke mai. Ka ʻoku maha ia pea ilifia. Maha foʻi he fakatapulu ko ē ʻoku ou ʻoange ki ai. Pea taimi naʻa ne ʻeke mai ai, naʻa ku manatuʻi ʻeku ako ko ia ʻoku fai he uike. Naʻa ma nofo hifo, naʻa ma sio ki he ngaahi founga kehekehe. Fakahinohino ki ai footnote. Meʻa ʻoku ʻasi he footnote. Fakahinohino ki ai ʻalu he telefoni ki he maʻuʻanga tokoni. Koeʻuhi ko e taimi leva ia, ʻosi ko ē ʻene lau pea talaange, lau pē foʻi veesi ʻe taha. Naʻa ne toʻo pē foʻi Sēnesi vahe 1, veesi 1. Naʻa ne fakamoleki ʻe ia mei miniti ʻe 30. ʻI heʻene lau foʻi veesi ko eni, sio ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni. Sio ki he footnote. Toe ʻalu ki he toe taha, toe haʻu ʻo toʻo atu mo e toe taha. Talaange, sio heni naʻa tokoni kia koe. Pea talamai sai pē kau toe ʻeke ʻo talaange, sai pē kapau te ke ʻeke mai. Ko e ako ē. Fēfē nai e lotu? Fakafoʻituitui. ʻOku fakamanatuʻi mai pē hoa kiate au pea ʻoku fakamālō kiate ia. ʻE fakamanatuʻi mai ke fakahoko ʻema lotu pongipongi pea mo e efiafi. ʻOku ou manatuʻi lelei ʻeku lotu fakafoʻituitui. ʻOku ou fai he taimi ko ē ʻoku ou ʻā pongipongi ai. Ke fai tokua. Ha fehokotaki mo e ʻOtua ʻi he ako mo e lautohi. Pea kimuʻa ko ē ke fai e lautohi ko ia, ʻoku fai e kole ki he ʻEiki ke ne tāpuekina ʻaki ʻa e Laumālie, ke lava ke fakamoʻoniʻi kiate au e ngaahi tefitoʻi moʻoni, pea lava ke fakaʻaongaʻi ia ki he moʻui ko ē ʻaʻaku. Ko e lotu ia. ʻA ia ko ha kiʻi meʻa iiki ʻe ua ʻoku ou toʻo mai, te ta lava ke ta luelue lelei ai. Talamai ʻe he kau taki ia, ʻai pē ko e foʻi veesi ʻe taha. He ko hoʻo maʻu pē ko ē ko ē hono ifo, ʻikai ke toe ngata ha taʻofi koe. Ko ke lele faʻiteliha koe, pea ke ʻilo e feituʻu ʻo e ngaahi hala, ʻo e ngaahi freeway ʻoku totonu ke ke lele ai, ke ke maʻu e ngaahi tokoni ko ia kuo teuteu ke ke maʻu. ʻOku ou tui pē ʻoku mahalo pē ʻoku feʻunga ʻeku lave ki he, ʻoku ou tuʻu atu ʻosi foki e taimi ko e ʻosi, ʻosi eni houa ʻe taha ʻetau pōtalanoa ʻatautolu ʻi he foʻi fakakaukau ʻuluaki pē. Ka ʻoku lava pē ke ke maʻu hoʻo fakafuofua ʻi he taumuʻa mo e fakakaukau toʻo mai ke ke vakaiʻi ʻi he tefitoʻi moʻoni ko eni. ʻIkai ngata ʻi hoʻo ako fakafoʻituitui mo hoʻo hanga ko ē ʻo fakaʻaongaʻi pe fakatatau e folofola kia koe. Ka ke lava pē ke maʻu e fakafuofua he taimi te ke meʻa atu ai koe ki he loki ako he Sāpate. ʻOua te tau toe talanoa tautolu ki he meʻa ko ē ʻa e fānau ko ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi naʻe fai. Mo e hā fua ʻenau ngaahi tōʻonga moʻui. ʻOmai kia tautolu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻi he taimi te tau felingiaki ai ʻi he ngaahi meʻa totonu mo moʻoni ʻoku ta fepaki mo ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tui ʻe hoko leva ʻa ʻAloki Ako pe ko ʻApisiasi ko e tokoni ia ki ʻapi. Mo e toe hanga fakalahi mai ʻa e ako naʻa ku fai ko ia pea mei ʻapi. Ko e tefitoʻi moʻoni ko ia hono ua, te u kiʻi lave siʻi ki ai, te u ʻalu au ki heʻeku foʻi telefoni. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻA Tonga foki ʻete hangē pē taimi ni ʻoku te kiʻi ʻai pē ka hangē ʻoku kiʻi ʻai moulu fakapikopiko pē ʻete fai ko ē ʻete teuteu. ʻUhinga foki ʻete lau ko e meʻa, manatuʻi ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he hoa ʻo fakapōpulaʻi au. Ko e taimi ʻoku ou sio au ʻoku fai ko e ngaahi meʻa ko eni teuteu holo ngaahi meʻa fai. ʻOku ʻikai pē ke u toe fai ha ngāue he manofo. Ko ia pē eni ʻoku siʻi haka holo ʻo fai e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi ʻapi ni. ʻUhinga hoku loto pē tokua ʻi heʻene fakakaukau. ʻOku mahuʻinga ange ngāue ʻoku ou fai ke tāpuekina ai homau fāmili kotoa. ʻA ia te u ʻalu pē ki heʻetau lēsoni ko ia ʻi he uike ni, pea te u toʻo mai foʻi fakakaukau ʻe taha mei he ngaahi fakakaukau ko ē ʻo e toenga ke tau lave ki ai. ʻE kapau te u ʻatu pē ʻeku telefoni. Telefoni ē. Te u lomiʻi foki e haʻo muimui ʻiate au. ʻA ia ko e talanoa eni ko ē ki heʻetau maʻa e ʻapi mo e Fuakava Motuʻa, ʻa ia ʻi ʻolunga, Sānuali, Fēpueli foki te tau hoko atu ko ē ki ai. ʻA ia ko Sēnesi vahe 5 mo Mōsese vahe 6. Pea ʻoku ʻomai ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko ia naʻa ku lave ki ai. Ko e konga hono ua ʻoku ou fie toʻo mai ke u pehē foʻi konga. Neongo hoku ngaahi vaivai, ka ʻoku kei ui pē au ʻe he ʻOtua ke fai ʻene ngāue. Naʻa ku fakakaukau au ke tau feʻunga pē ʻi he foʻi tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki. Ka hangē kuo ongo mālohi mai kiate au ke u kiʻi lave siʻi ki he foʻi tefitoʻi moʻoni ko eni. ʻA ia ʻoku toʻo foki ia pea mei he fetalanoaʻaki ko ia naʻe fai ʻe he ʻOtua pea mo ʻĪnoke. ʻA ia ʻoku toʻo ia mei he Mōsese vahe 6, veesi ko ia hono 3, pea ke u sio pē muʻa ki ai ke u hanga fakapapauʻi ʻoku moʻoni. 26 ki he 47. Ko e foʻi veesi ia ʻoku toʻo mei ai. Pea heʻikai ke u lau atu ai foʻi veesi, ka te u sio pē ki heʻeku telefoni ena, ko e faʻahi foki ʻe taha ʻoku ʻasi ai e tefitoʻi moʻoni, pea kapau te u lomiʻi ʻe Mōsese ʻoku ʻasi mai he konga ʻeku telefoni he faʻahi ko ē ʻe taha. Ka te u ʻalu pē ki he foʻi veesi ko ia ʻoku ou loto ke tau lave ki ai fekauʻaki pea mo e tefitoʻi moʻoni ko eni. Veesi 31 pē. ʻOsi ko e foʻi fekau ko ē ki ai mo e tuʻutuʻuni, mo e ngāue ko ē naʻe fekauʻi ke ne fai, ko e tali ē naʻe fai ko ē ʻe ʻĪnoke. Pea ʻi he fanongo ʻa ʻĪnoke ki he ngaahi folofola ko eni, naʻa ne punou hifo ia ki he kelekele, ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, ʻo ne fakatau folofola ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ʻo pehē. Ko e lea eni. Ko e foʻi fakamatala naʻa ne fai ʻa ko ē ki he ʻOtua. Ko e hā kuo u ʻiloʻi ai ʻa e ʻofa peheni ʻi ho ʻao, ka ko ha tamasiʻi pē au. Ko e foʻi talaange masiʻi. Foʻi kumi ʻuhinga ena ʻa ʻĪnoke. Hangē naʻa tau talanoa ko ē ʻi heʻetau talanoa ʻi Maʻatama. Hanga ʻe ʻĪnoke ʻo talaange ki he ʻOtua, fele ʻa e kau tama ʻoku matuʻotuʻa ange ia ʻia au. Nau tau motuʻa ange nautolu ʻia au. Nau taukei ange nautolu he folofola ʻia au. Nau ʻilo ange nautolu ki he anga nofo fakafāmili mo nofo fakafonua. ʻIlo ange nautolu ki he talatukufakaholo ʻia au. ʻOku ou kei siʻi ʻaupito au ia ki he meʻa ko ena ʻoku ke tala mai. ʻE anga fēfē leva haʻo meʻangāueʻaki ha kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi ʻo hangē ko au. ʻIkai ko e meʻa tatau pē naʻe fai ʻe Mōsese he taimi naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ke ne ʻalu ʻo ʻomai ʻene fānau mei ʻIsipite. Talaange ʻe Mōsese, ko e tama au ia ʻoku ou ngutu vale ʻaupito he fakamatala. Pea ka u ka lea ʻoku tōʻohi ʻaupito foʻi fakamatala ia te u hanga ʻo fakahoko. Vakai naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku toe sai ange ʻia au. Meʻa tatau pē naʻe fai ʻe Selemaia. Ke talaange ʻe Selemaia, kimuʻa ke fanauʻi mai koe naʻa ku tomuʻa ʻafioʻi ʻe au koe. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe ʻInoke. Ko e palōfita eni ʻa e ʻOtua. Ko e lakanga fakasiasi eni. Ko e ui ki ai. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi ʻi heʻeku telefoni. Hoko atu e talanoa pē. Pea ʻoku fehiʻa e kakai kotoa pē ʻiate au. ʻUhinga eni hono ua eni ʻoku toe liʻi hake masiʻi ʻInoke. Ko e pehē ʻa e taha ia ʻia au. ʻE anga fēfē ʻeku ʻalu atu ke lea kia nautolu kapau ʻoku nau fakaliliʻa mai nautolu ʻia au. Pe ko e hā pē faʻahinga ʻuhinga ʻoku nau fehiʻa ai nautolu kia ʻInoke. ʻE faingataʻa ʻaupito ke u fehokotaki. Pe lava ke u fetalanoaʻaki mo ha taha ʻoku fehiʻa ʻiate au. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe ʻInoke. Hoko atu mo e foʻi ʻuhinga ko ē hono tolu. Toe pehē atu e masiʻi. Pea ʻoku tōʻohi ʻeku lea, ko ia ko hoʻo tamaioʻeiki ko au. Talaange, toe ʻai ʻInoke foʻi lea taʻe fai ʻe Mōsese. ʻIkai ke u poto he lea. ʻIkai ke u poto ha tufunga lea au. Ngaahi kaungā tangata ko ē ʻoku. ʻI ai e tama ai. Ko e tama tufunga lea. Ko hono hingoa ko Nikua Mila. ʻIlo ʻe mautolu he hingoa Taifisi. Ko ʻemau tama tufunga lea ʻaua, ka ne hanga toʻo mai ngaahi foʻi lea fakatonga. ʻIkai ke te ʻilo kita pe ʻoku tonu, pe ʻoku hala, pe ʻoku moʻoni, ka ʻoku mālie ʻene hanga mono mai ngaahi foʻi lea ʻi he ngaahi talanoa mo e fetapa ko ia ʻoku ne fai. Talaange ʻe ʻInoke ki he ʻOtua. Kae. Vakai ʻoku ʻi ai ha taha. Ko e foʻi veesi ia ko ē ʻoku ou toʻo mai. Ko e hā e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki? Tuku hanga lau atu mei he telefoni. Pehē ange ʻe he ʻEiki ia ki ai. Pea naʻe folofola ʻa e ʻEiki ia kia ʻInoke, ʻalu atu ʻo fai ʻo hangē ko ʻeku fekau kiate koe. Pea ʻe ʻikai lava ʻe ha tangata ʻo fakalaveaʻi koe. Talaange ʻe he ʻOtua kia ʻInoke, sai, talamai ʻe koe ʻoku fehiʻa e kakai ʻia au. Te nau tā koe, te nau kapikapeʻi koe, te nau tolomakaʻi koe, helepeluʻi. Hā fua ngaahi meʻa te nau fai koe, talaange ʻe he ʻOtua, ʻalu. Ko e palōmesi kia koe, ʻikai ke teitei lava ha taha ia ʻo ʻalu atu kia koe. Talaange ʻe he ʻEiki ia, te u hanga ʻe au ʻo maluʻi fakalangi koe. ʻE ʻi ai e ʻāngelo ia ho tafaʻaki. Pea ʻi muʻa ʻiate koe. ʻE hanga ʻe he ngaahi hosite ʻo e langi ʻo ʻātakaiʻi koe. Ke ʻoua naʻa hoko ha fakatuʻutāmaki fakasino ki hoʻo moʻui. ʻE kaumeʻa, mou kātaki pē tā mai masiʻi, pe ko e ʻuhinga pui ka hoko atu ʻetau talanoa. Hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e veesi. Pehē leva ʻe he ʻEiki ia, fakaava ho ngutu, pea ʻe fakafonu ia. Pea te u foaki kia koe ʻa ia ke ke lea ʻaki. Talamai koe kiate au ʻoku tōʻohi hoʻo lea. Talamai koe kiate au ʻoku ʻikai te ke ko ha tama tufunga lea koe. Talamai koe kiate au ʻoku ʻikai te ke ʻilo ha meʻa. Meʻa pē ʻoku ou fiemaʻu au ke fakaava ho ngutu. Tapu mo ʻetau fetalanoaʻaki. Kau hanga ʻo fakafonu ho ʻatamai mo ho ngutu ʻa e meʻa ko ia ke ke lea ʻaki. ʻI he feituʻu totonu, ki he kulupu totonu, ʻi he taimi totonu. Hoko atu e lau ko ē ʻa e ʻEiki. Tonu ʻe kau tuku taʻe atu. Mou kātaki pē, ʻe kau tama ko eni, mahalo ko ha kai lelei, ʻoku nau fiemaʻu ke ʻalu ange ke mau kai. Toe hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. He ʻoku ʻi hoku nima ʻa e kakano kotoa pē, pea te u fai ʻo fakatatau mo e meʻa ʻe hā ngali lelei kiate au. Talaange ʻe he ʻEiki ia ki ai, ko koe, pea mo e kakai kātoa ko eni. Ko e kakano kotoa pē moʻui ko eni ʻoku nima ʻoku. Pehē foki he tefitoʻi fakakaukau ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Neongo hoku ngaahi vaivai, ka ʻoku kei ui pē au ʻe he ʻOtua ke fai ʻene ngāue. ʻUluaki talaange foʻi meʻa, kuo kei tausiʻi. ʻI he Sāpate kuo ʻosi, naʻe kamata e konifelenisi ko ia ʻa e siteiki ʻoku ou kau ai. Pea naʻe kamata ai mei he uooti ʻoku ou ʻi ai ko Bountiful 12. Ko au ʻoku ou faiako ʻi he Sāpate fakaʻosi e māhina, ʻe faiako leva e tama pālangi ʻe taha he mau kulupu pē he Sāpate ʻuluaki. Pea naʻe kole mai e siteiki ke ʻoange muʻa e Sāpate ko eni, ke fakahoko ʻe nautolu e lēsoni. Pea naʻe fai leva e lēsoni ʻi he alēleaʻanga ko ia mei homau uooti ki he siteiki. ʻA ia ko e hingoa e kiʻi tamasiʻi ko eni ko Pita Teisina. ʻA ia ko e foha eni ʻo Taliai mo ʻOlivia Teisina. Naʻa ku manatuʻi lelei e leka ko eni. Taimi naʻa ku pīsope ai, ʻoku kei young man e kiʻi tamasiʻi ko eni. Pea teuteu leva ke ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. Tamasiʻi lahi, hoko hake, hoko hake, fānau e ongo mātuʻa ko eni, ʻalu he taimi naʻa ku pīsope ai. Pea u manatuʻi ia e taimi naʻe haʻu ai e kiʻi tama ma talanoa ko ē ke teuteu ʻene pepa ke ʻalu ʻo ngāue fekau. Pea ʻalu e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻo ngāue fekau. Pea foki mai. Pea maʻu hoa eni ai mo e fānau. Ka ʻoku kei siʻi pē leka ko eni. Pea he taimi naʻe haʻu ai e kiʻi tama ko eni ʻo fakahoko e lēsoni, ngāueʻaki e ngaahi meʻa fakaʻilekitulōnika, tekinolosia, tānaki mo ʻene fakamatala, naʻa ku ofo. Naʻa ku ʻohovale ʻaupito. Hangē naʻe taʻefeʻunga ʻa e founga fakafaiako naʻa ne ngāueʻaki mo ʻene ʻilo ki he tefitoʻi tokāteline naʻa mau talanoa ki ai, mo ʻene ʻilo ki he folofola tokua. Hangē ʻoku taʻefeʻunga mo hono kiʻi taʻu motuʻa. ʻI he ʻosi ko ia ʻene lēsoni ʻoku ou tuʻu atu, ʻikai ke u toe lava fakamaʻumaʻu. ʻO piki he tamasiʻi ko eni. Fāfua he leka ko eni. Kiʻi fuoloa mau ʻohovale leka. He ʻoku piki fuoloa pehē ai. ʻO fakamālō ange ki ai. Ko e teuteu naʻa ne fai ke fakafehokotaki kimautolu. ʻA e siʻi, mo e talotoloto, mo e lalahi, mo e matuʻotuʻa. Ke fakafehokotaki kimautolu ki he ʻOtua. ʻOku talanoa ʻa e veesi ko eni kia kimoutolu ko ia ʻoku mou fua fatongia ʻi he siasi ko eni ʻoku tau kau ai. Ko e palesiteni Fineʻofa he uooti ʻoku mau ʻi ai ko e kiʻi fefine ʻoku kei siʻi. ʻOku ou tui pē naʻe kolosi ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe fakakaukau ki ai ʻa ʻInoke ʻi he taimi naʻe fehangahangai ai mo e pīsope. Ke ui ke hoko ko e palesiteni ʻo e Fineʻofa, ʻa e uooti ʻoku tokolahi ai e kakai naʻa nau matuʻotuʻa he ongoongo lelei ko eni. Mahalo naʻa nau poto ange nautolu ʻi ai. Ka u sio ki he tataki ʻoku fai he kiʻi fefine ko eni. ʻO hangē ko e lea naʻe fai kia ʻInoke. ʻAlu pē koe. ʻOua te ke totokange ngaahi meʻa ʻoku ke tōnounou ai. Te u fakakakato ia ʻe au. ʻI he tohi ko ia, mahalo te u fakaʻosi ʻaki pē foʻi veesi ko ia. ʻI he tohi ko ia ʻa ʻEta. ʻE fakaʻosi ʻaki ʻeku talanoa he ʻaho ni. ʻAi ke u kumi ʻaki foʻi veesi ko eni ke maau. ʻEta vahe 17 veesi hono 22 mahalo. ʻOku ou tui ko ʻeku kapau pē, mahalo sai pē ke u te fakamahalo. Mahalo sai pē ke u ʻalu ʻo sio ki ai. ʻEta vahe 12 veesi 27. Ke u lau atu pē ke tau fanongo ki ai. Pea ʻoku ou tui ko ʻene ʻosi pē ko ia. Pea ʻoku ou pehē ʻoku tau feʻunga he efiafi ni. ʻEta vahe 12, veesi 27, ʻoku ou lau tokolahi ʻa moutolu, ʻosi maʻuloto ʻe moutolu ia ʻa e foʻi veesi ko eni. ʻI ai e hoku kaungā tangata he taimi ko ē, naʻa ne maʻuloto ʻaupito e foʻi veesi ko eni. Pea ne toutou ngāueʻaki ia ʻi he fepōtalanoaʻaki, ʻi heʻene malanga, faiako. Pea u fanongo ki he kakai tokolahi ʻoku nau hanga ʻo ngāueʻaki. Ka hangē naʻa ku ongoʻi pē ʻoku kehe ʻemau hanga ʻe mautolu ʻo fakaʻuhingaʻi e foʻi veesi mei he ʻuhinga totonu ko ia ʻo e veesi ko eni. Sai, te u ʻalu ki he tohi ʻEta. ʻE pē ko e hā pē ʻeku telefoni ke tau sio kotoa pē, ke tau kumi kotoa pē. ʻE tohi ʻEta eni, ʻalu ki heʻeku sio, ʻEta, vahe 12, veesi 27. Pehē ai. Pea kapau ʻe haʻu kiate au ʻa e tangata, te u fakahā kiate kinautolu ʻa honau vaivai. ʻOku ou foaki ki he tangata ʻa e vaivai koeʻuhi ke nau loto fakatōkilalo. Pea ʻoku feʻunga ʻa ʻeku ʻofa ki he tangata kotoa pē ʻoku nau fakavaivaiʻi ʻa kinautolu ʻi hoku ʻao. He kapau te nau fakavaivaiʻi ʻa kinautolu ʻi hoku ʻao, pea tui kiate au, te u liliu ʻa e ngaahi meʻa vaivai ko e mālohi kiate kinautolu. Hangē naʻa mau fakaʻuhingaʻi ʻe mautolu e foʻi veesi ko eni ʻo pehē, ui pē ʻe he ʻOtua ha taha ʻoku ne maumau fono. Ha taha pē ʻoku maumau fono ka ʻoku lava pē ʻo ui ke fatongia. Ke palesiteni kaumātuʻa, tonu palesiteni kaumātuʻa, palesiteni, kau tosi hā fua ʻū fatongia. Toki pehē leva he kau taki ia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē foʻi veesi ko eni. Ka ʻuhinga eni ki he ngaahi meʻa ʻoku ke tōnounou, hangē ko eni. Ui koe ki ha fatongia, talaange ko ē, masiʻi, ko e kiʻi poto ʻa e fakapālangi. Ke pīsope, palesiteni siteiki. Manatuʻi ko e uooti ʻoku ou kau ai au, ko hoʻo talanoa eni fai kanaua. Ko e uooti ʻoku ou kau au ki ai, ʻoku bilingual e kau, ʻoku ʻikai ke bilingual e kau, tokolahi ʻoku ʻikai ke nau lea faka-Tonga, ko e lea pālangi pē ʻoku nau poto ai. Naʻe ʻikai ke u ako au ʻi Tonga. ʻIkai ke poto ai he fakapālangi. He heu ʻeku lea ʻaʻaku ia. Sio ko e ngaahi vaivai ʻoku talanoa ko ē ki ai e veesi 27. Talaange tama taha, masiʻi Sope, kātaki, ʻoku ʻikai ke u ʻilo folofola fēfē au. ʻE lava ke kumi atu ha taha ʻoku ʻilo folofola. Ko e ngaahi vaivai ʻoku talanoa ko ē ki ai e tohi ʻEta. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke ke pehē atu ko ē, Sope, ko e ko e fitapaka au. ʻIkai. Ko e faikehekehe meʻa ko ē, ko e angahala mo e vaivai. Sai? Ko e fakaʻamu pē ke tau hanga ʻo ʻilo, ko e weakness foki ʻa hono ʻasi e lea faka-Pilitānia. ʻOku ʻuhinga ia ko hotau ngaahi meʻafoaki, ko hotau ngaahi talēniti, ʻoku ke tōnounou koe he ngaahi ʻēlia ko ia. Talamai leva he tohi ʻEta ia, mo ʻetau talanoa ko eni he efiafi ni. Neongo e ngaahi tōnounou ʻoku ui pē koe ia. Pea kapau leva te ke fakavaivaiʻi koe pea ke tui mo falala ki he ʻOtua. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ʻa hoʻo availability. Ko e lau ia naʻe fai ko ia ʻe he taha e kau ʻaposetolo ko ia ʻi he siasi ko eni. Ko e tama ko eni ko Neal A. Maxwell. Kau e kau tama poto ʻaupito ʻi he siasi ko eni. Pehē tama, fiemaʻu pē ʻOtua hoʻo availability, hoʻo faingamālie. Hā? Pea fiemaʻu pē ʻOtua mo hoʻo dependability. Ke falala kia koe te ke fai fatongia. Pea toki hanga leva he ʻOtua ia ʻo ʻoatu kiate koe ʻa e capability. ʻA e founga ko ē ke ke lava fua ke fatongia. ʻA ke ne hanga fakamālohiʻi ʻa e fanga kiʻi fakakaukau ko ena ʻoku ne hanga ʻo taʻofi koe. Ke ke sītuʻa pe te ke tekeʻi ʻa e fatongia ko ia. ʻA e tāpuaki ko ia meia koe fakafoʻituitui pea mo ho fāmili. ʻUhinga ki ai e tefitoʻi fakakaukau ko eni. Ka ui leva koe ki ha faʻahinga fatongia ʻi he siasi ko eni. Naʻe ngāue naʻe fai he kau tangata ko eni. Naʻa nau sio ki ha ngaahi hingoa. Naʻe ʻi ai e meʻa kehekehe naʻa nau, pea nau hanga leva ʻo lotua mo ʻaukai. Pea nau ʻave tokua e ngaahi hingoa ko ia ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku manifi ai ʻa e veili ʻo e fetuʻutaki. Pea fai hake e tautoʻe mo e tapa. Ko e tautapa mo e kole. Talamai muʻa e tama totonu pe ko e fefine totonu. Pea ui koe ki ai. Pea ke fai e tali ko eni ʻoku fai ʻe ʻĪnoke. Pea palōmesi mai e ʻEiki. Fiemaʻu pē au pe ʻoku ke faingamālie. Fiemaʻu pē au ko hoʻo ʻio te u falala te ke haʻu. Te u teuteuʻi ʻa e kakai kehekehe mo e ngaahi fua kehe ke ne hanga ʻo fakamālohiʻi koe hoʻo vaivai. ʻI ai e kakai heni te ke lava ngāueʻaki ʻi hoʻo fua fatongia. ʻOku akoʻi leva kitautolu he tohi fakakaukau ko eni, ʻoua te tau manavahē pe manavasiʻi, pe puputuʻu pe ilifia, koeʻuhinga ko hotau ngaahi vaivai ko ia. ʻOku ʻikai ko ʻetau fai angahala, ko ʻetau ngaahi vaivai. Talamai ʻe he ʻEiki ia, haʻu koe, kau hanga ʻo ngaohi. ʻOsi hoʻo fua fatongia, kuo hoko e ngaahi meʻa ko eni ko ho mālohinga. Heʻikai ke u toe lave lōloa ki ai, ko e ʻuhinga ko e tefitoʻi taumuʻa fakaʻaho ni ko ʻetau lēsoni mai ke tau akoʻi tauʻatāina ʻa e ngaahi meʻa ko eni ki heʻetau fānau. Ko e meʻa pē te u kiʻi fakakaukau te u fokotuʻu atu ai, ko e ʻuhinga foki e foʻi lea ko e akoʻi, ko ha meʻa ʻoku ke tomuʻa ʻiloʻi ʻe koe. Heʻikai te ke lava koe ʻo akoʻi ki ha taha ha meʻa ʻoku ʻikai te ke ʻilo ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku hoko ʻi hoʻo feinga ke ke akoʻi pe talanoa ha meʻa ʻoku ʻikai te ke ʻilo ki ai, ko e fakafuofua, fakamahamahalo, ko e palasi, ko e fanongo talanoa, mo e ʻaiʻai noa ia. Ko e meʻa pē hoko. Kapau leva ʻoku fiemaʻu ke tau akoʻi e ngaahi meʻa ni ke tau, ʻoku tomuʻa fiemaʻu ia ki he tamai mo e faʻē ke na ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ē ke fai ke akoʻi. ʻA ia ʻe ʻiloʻi ia ʻi he ngaahi meʻa naʻa tau lave ki ai. Ko hono ako fakaʻaho, ʻuakai ki he folofola. Pea ako fakaʻaho ʻa e folofola. Ko e ʻuhinga ke ta hanga ʻo akoʻi pea hinoiʻi, pea fakalotolahiʻi, fakamālohiʻi e fānau ko eni, fakamālohia kinautolu, mahalo ko e lea totonu. Fakamālohia kinautolu ʻaki ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e ongoongolelei. ʻE kāinga ʻe pēsi hono ʻaki na lalafua. Mo tō pē mo fanongo mai e polokalama ko eni, mo mātaʻia ʻi hoʻomou ngaahi faingamālie. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fetalanoaʻaki ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. ʻOfa pē ʻoku tokoni ha meʻa siʻi ʻi he ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai, ke toe fakaʻataaʻi pea fakalahi, fakaʻata lahi ʻa hoʻo vakai. ʻO ʻikai fakangatangata pē ʻi he taimi ʻo ʻĪnoke mo e toʻu tangata ʻe ono kimuʻa ia ʻo fitu ʻaki ia. Kae lava ke ʻomai e masioʻata ko ia mo e lēsoni mo e ako mahuʻinga ʻoku fai heʻetau fanga tamai ko eni kuo mamaʻo atu. Ke ta ʻinasi ai he ʻaho ni, ʻe ta fakaʻaongaʻi e ngaahi founga ko ia ʻi heʻeta moʻui. Ke ta lava ke ta sio, pea ta fanongo, pea ta ongoʻi ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua mo ʻene ngaahi meʻa kotoa pē ʻi heʻeta fononga fakaʻaho ko ē he moʻui ko eni. Te u fakamoʻoni kiate kimoutolu, ngaahi meʻa naʻa tau lave ki he tefitoʻi moʻoni, ʻoku moʻoni. Kuo ne ʻosi hanga ʻo ikunaʻi ʻa e sivi mo e tesi ʻo taimi. Naʻe moʻoni ia kimuʻa, pea ʻaonga ki he niʻihi ko ē, ʻoku kei moʻoni he ʻaho ni pea moʻoni pē ia tuʻuloa. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.